Buenas noches. Welkom en Harn sien Hus. Emma wada es hia Freid to sennen un wie woaren wada waut Nieet lieren. Ekj frei mie wada derch disen Owent to gonen un vesecha woat waut Nieet sennen. Stot opp un wie woaren en Worship nengonen un wie woaren Gott aunbäden met Leeda un wie woaren am lowen fa waut hee fa ons jedonen haft. Em Nomen von Jesus. Amen. En ti todo es posible, todo lo puedo por la fuerza que me das. Nada es imposible, en ti los ojos se abren, cadenas se rompen, ahora vivo por fe. Nada es imposible. Halleluja, halleluja, Jesus, dankscheen. Dankscheen, Jesus, daut du hast dän Goliat doot jekjielt. Du hast dän jratsten Kaumf, hast du jenomen. Un daut es daut de Goliat haft jekjäwelt. Weetst du, de Israeliten, dee hieeden fa 40 Doag, woo Goliat dee utbrellen deed. Un säd: "Ekj woa junt äwanämen." Un de 40. Dach kjeem David rut un schneed am dän Kopp auf un säd: "Nu best du defeated." Un dan jinjen de Israeliten after de Filista un dan musten dee veloten von dee. Oba lot mie dit sajen, Jesus jinkj 40 Doag fausten. Un dan no de 40 Doag neem hee dän Goliat, dee waut doa soo haud von Aunfank aun, daut wia de Schlang, de Läajna, de Diewel, dee waut aules äwanämen. Un dee haud de Schlätels fa dän Doot. Dee neem dee un säd: "Nu es et jenuach. Satan behind me. Ekj näm de Krauft wajch, waut du bat nu mank de Menschen jedonen hast." Un wan dee Krauft es wajch wia, dan opp eemol hastich musten de Filista flieen. Un daut sent aule Demons. Weetst du waut? Vondoag saj wie dankscheen, Jesus, fa dän Goliat doot to kjielen. Oba wie sent dee Demons, waut ons han jetrubbelt, wie woaren dee defeating in Jesus' name. Hee haft ons daut jejäft un wie motten doa hinjaraun gonen un mea Launt aunnämen. Amen. Fuaz no daut kunnen de Israeliten mea Launt aunnämen. Un fuaz no daut kjennen Christen mea aunnämen en Jesus. Halleluja. Thank you, Jesus. Weetst du waut sajcht? En Openboarunk 3, Varsch 20 sajcht daut: "Kjikj, ekj sto ver de Däa un klopp aun. Wan wäa miene Stemm hieet un de Däa opmoakt, bie dän woa ekj nenn gonen un met am toop äten un hee met mie." Vondoag es Jesus doa un kloppt aun. Best du reed om to sajen jo? Wan du reed best om to sajen gaunz jo, weetst du waut? Daut es bloos eene Entscheidunk, waut du doascht moaken. Daut es sajen: "Ekj moak mie op." Dan haft daut aul jedonen. Daut es wuarom wie vondoag wada woaren bäden. Un woaren seenen, daut Däaren woaren opgonen. Un wie bäden, waut wie daut seenen doonen. Un daut es waut ekj hia fruach, Herr, ekj säd: "Waut sell wie vondoag, waut sell wie bäden?" Un dan kjrieech ekj bloos een Bilt ver mie. Un dan sach ekj Foarmasch, woo dee deeden äare Arnt oppriemen. Un dan docht ekj aun waut daut sajen deit em Oolen Testament. Wua es daut en 5. Mose 6, wua daut sajen deit, wan jie ieescht aules han, jie han Hiesa, jie han Launt un aules han, dan vejät nich von wua daut kjemt. Un weetst du waut, de Herr haft dit Joa väl Räajen ons jejäft hia un soo. De Foarmasch han goode Arnt jehaut un dee han dee nich mea. Un weetst du waut, un wie wellen Gott bloos danken vondoag, soo aus dee de Arnt kjennen aunnämen, soo woat de Arnt aunjenomen woaren fa Christus. Menschen woaren Jesus aunnämen. Dee woaren Jesus aunnämen un daut Gott sien Rikj woat jebut woaren. Un daut es waut wie woaren nu bäden. Wie woaren danken dän Herrn fa waut hee jedonen haft 2025. Un daut daut wada woat soo passieren, dee woaren äare Arnt kjennen aule aunnämen. Un soo woat de Arnt aunjenomen woaren fa Christus met Menschen. Come on, halleluja. Halleluja. Jesus, wie danken die fa dän Räajen, waut du hast ons met jesäajent dit Joa. Dankscheen, himmlischa Voda, fa dän Räajen, fa daut Wota, waut du hast opp de Ieed jekomen. Nu haft kunnen Arnt oppkomen un Frucht brinjen. Wie danken die doafäa, Voda. Dankscheen, Voda. Wie danken die en Jesus Christus sienen Nomen fa de Arnt, waut de Foarma han aunjenomen un waut dee noch kjennen aunnämen. Wie bäden Schutz doaräwa em Nomen von Jesus Christus. Un aules, waut wie met onse physische Uagen seenen kjennen, woat en de Jeista Welt passieren. Krakjt soo aus de Foarma dit Joa han eene groote Arnt aunjenomen. Soo woat daut met de Menschen passieren. Krakjt soo aus daut dit Joa een jesäajent Joa jewast es met Wota, met Räajen, met Wada. Soo woat et een jesäajent Joa sennen, nich bloos dit Joa, een jesäajent, de komende Tiet woat jesäajent sennen un väle Menschen woaren Jesus Christus finjen. Halleluja. De Bibel sajcht, bät fa Oabeida, de Oabeida sent knaup. Un ekj bäd krakjt nu rut, daut du woascht Oabeida reed jemoakt fa de Arnt, waut du fa nenn to brinjen. Em Nomen von Jesus Christus, krakjt nu rut. Halleluja, halleluja. O sapro shapakaya. Ira lava sipraki, inda lava soprani masai. O salamai. Voda, wie erkjanen daut aun. Aules waut wie haben, daut kjemt derch die, Voda. Un de Ea jeit trigj no die, Voda. Waut emma du jerät hast, woat en Erfellunk komen fa dien Volkj. Un doa bliew wie opp stonen, en Jesus Christus sienen Nomen. Jieda Kjnee woat sikj bieejen ver die, jieda Tung woat bekjanen, daut du Herr best. Halleluja, halleluja, du dank wie die fa, Voda. Un wie danken die fa de Erwakjunk, waut du jekomen best, un waut du em Aunfank best, waut du em Gonen best. Un du woascht bloos noch wieda un wieda utbräakjen. Ekj spräakj Fia von Heiljen Jeist äwa dee Hoaten, waut doa op sent, waut doa utschrieen no mea. Ekj see, doa sent väle Menschen, dee sajen, ekj weet, daut du hast mea, oba ekj weet nich woo. Weetst du, krakjt fa die rut bäd ekj, en Jesus Christus sienen Nomen. Daut es dien Voda sien Wellen, daut du woascht mea kjrieen. En Jesus Christus sienen Nomen. Du hast Radunk, du hast Heilunk, du hast Frieheit. Du hast väl mea, aus waut wie met ons fleeschlichet Vestaunt kjennen bejriepen un bedenkjen. Dankscheen, Voda. Wie wellen onse Hoaten opmoaken fa Gott sien Wuat un fa Gott siene Leew. Daut wie woaren von die äwa een besondra Wajch, jieda Wuat, waut doa woat jerät woaren, waut doa woat jeprädicht woaren, waut doa woat jesungen woaren, waut doa woat jesproaken woaren, doa woa wie bloos dän Voda siene Leew en seenen un en feelen kjennen un en schmakjen kjennen. Halleluja, halleluja. Dankscheen, Jesus. Dankscheen, Jesus, daut du hia best, daut wie kjennen vetruen, dien Wuat oppnämen un äten doavon. Du sajchst, wäa doa hungrich es un darschtrich es, dee saul no die komen. Un ekj bäd, daut daut woat passieren. In Jesus' name. Amen. Amen, amen. Weet jie, waut eena släft, waut de Herr sajen deed? Wäa weet daut, waut hee sajen deed to Moses? Wan hee säd, Moses sull gonen to de israelitische Volkj ut Ägipten rutbrinjen. Waut säd de Herr to Moses? Hee säd, ekj hab jehieet, mien Volkj schricht ut no mie. Un weet jie waut? Un soo bäd wie vondoag, de Herr haft jehieet, dit Volkj schricht ut fa dise junge Menschen. Dit Volkj schricht ut, daut de Menschen woaren frie jeloten woaren. Un daut es waut wie vondoag woaren seenen. Nu woa wie noch bäden fa de junge Menschen, daut dee woaren frie woaren. Krakjt soo aus Sophia es ne Jugend, dee es voll Heilja Jeist un dee woat bäden vondoag, daut wie woaren daut aunnämen. Un wie woaren metstemmen un sajen, wie agree met daut, daut dise junge Menschen woaren frie woaren un woaren verwoats gonen em Nomen von Jesus. Halleluja. Jesus, ekj dank die krakjt fa jieda een von de Jugend, waut hia bie sent. Ekj spräakj bloos Revival en äa Hoat nenn. Doa wua emma wie woaren nengonen, ekj saj, doa woat Revival nenkomen in the name of Jesus. Un ekj spräakj krakjt nu daut Läwen äwa de drieeje Knoakes, waut doa buten sent. De Knoakes, waut doa drieech, gaunz drieech sent. Ekj spräakj Jesus sienen Nomen un ekj spräakj Läwen äwa dee. Ekj saj, Revival woat utbräakjen äwa gaunz Mexiko, äwa de Jugend, waut die nich kjanen. Ekj saj, de Desires, waut dee haben fa beese Dinja, ekj saj, dee woaren aunfangen to stoawen un dee woaren Desires haben fa die, Voda. Dee woaren nuscht mea aundret wellen aus die. Dee woaren die sieekjen, soo aus noch never soo in the name of Jesus. Halleluja, halleluja, amen, amen. Come on. Yeah, I can't wait to see Millionen, Millionen Jugend Jesus nofoljen, opp de Kjneeen, hupsen, waut emma dee woaren. Dee woaren Jesus nofoljen. Wie woaren bestonen un sajen, yes, that's Jesus, that's my Jesus. Come on, somebody. Ekj well nu aul mol met daut Foot toop to daunzen. Okay, jie junge Menschen, komt schwind no väaren, jie Kjliene. Un dan woa wie noch fa dise Grootmamas un Grootpapas un Jugend un aule hia noch hia väaren bäden. Okay. Okay, komt hia no väaren, häft dise Boards opp. Wäa es brow jenuach? Fa krakjt jie, waut hia väaren sent, hia bäden fa dise Menschen. Eena von junt? Du? Weetst du? Du kaust doch. Ekj weet daut nich, du kaust. Okay, krakjt nu groot. Bäd du fa dise Menschen hia, un ekj weet daut, De Har haft die waut aum Hoat jelajcht, von dee Jroots, waut du woascht bäden fa dise hia en Sach. In Jesus' name. Ekj bäd, daut dee waut nich frie sent, dee woaren frie woaren, un dee woaren daut seenen, waut du best bäta aus dee haben, un amen. Amen. Come on. Krakjt soo jroots. Amen. Du hast waut bätret. Daut es Jesus. Dee haft waut bätret, nä? Amen. Halleluja. Krakjt soo jroots. So, thank you, Jesus. Daut es waut passieet es. Jesus haft bätret aus dise Welt. Halleluja. Thank you. Thank you, kids. I love it, woo jie emma wada aum Gloowen dit väaren doonen. Un daut jie daut emma wada jleewen dan. Weetst du waut, wan doa Menschen aula no junt komen un sajen, wie haben ons bekjieet, waut woa jie dan sajen, jie Kjliene aula, jie Nadakjes aula? Wuarom es et passieet? Wiels Jesus Christus sien Bloot haft jeschält. Amen. Vejät daut nervous. Un jie woaren daut seenen, rein aula. Ekj sach dise Wäakj aun et Slei, ekj säd, Har, waut doo wie hia? Un dan sach ekj bloos, wie bräakjen de Däa op fa dise Generation. Un dise Generation woat no rannen un dee woat Dinja doonen, wua wie woaren bestonen un Gott lowen fa waut doa woat passieren. Oba ekj bräakj Däa op un ekj bräakj Puaten dol. Un ekj woa, daut sajcht, de gates of hell woaren doljebroaken woaren, wan de Kjoakj woat fangen aun to sinjen. Woo! Come on, somebody. Well, de Kjoakj mott wada met sinjen. Hey, wie motten wada met sinjen. Wie motten wada met Puaten dolbräakjen. Wäa es ready om some Puaten dolbräakjen? Wan doa some Puaten wada romjebut sent, waut dee haben faustjehoolen, well, von dee motten wada een poa dolbräakjen. Come on, in Jesus' name. Wäa es aula reed fa daut? To de latste Leet, wie woaren Puaten dolbräakjen. De Puaten, waut die fausthoolen, daut du kaust wieda gonen, bräakj dee von die aun dol. In Jesus' name. Un daut kaun passieren. Derch eemol waut du daut sajen deist un daut jleewen. Come, amen? Come on, let's do it. In Jesus' name. Mil generaciones se postran a adorarle, le cantan al Cordero que venció. Santo. Santo por siempre, nä? Sien Nomen woat jesproaken, sien Nomen woat jrata jemoakt woaren, sien Nomen woat mea jemoakt woaren. Un woo kaun dee jrata jemoakt woaren? Bloos wan du dän ieescht noda kjanen lieren deist. Ekj haud daut jlikj mol jesajcht, oba nu wan dit Leet wada sinjen, dan docht ekj wada soo, daut sajcht doa, sien Nomen es groot, groot. Oba wuarom es dee bie een Deel Menschen kjlien un bie een Deel Menschen es dee oba jrata? Soo aus wie sajen, een Jet, dän kaust du doa bowen, dee es mau soo kjlien, wan du von hia unjen kjikjen deist. Oba soo väl dicht bie daut du no dän kjemst, soo väl jrata woat dee. Daut es krakjt waut et schaufen deit, wan du west Papa Jesus, daut dee saul jrata en dien Läwen woaren. Du motst am dolla kjanen lieren. Du motst mea Jemeenschoft haben met dän. Du motst noda no dän komen. Dan opp eemol hastich, dan fangt dee aun jrata to woaren. Dan opp eemol hastich, doa waut doa unjen een kjliena Tuck sach, doa opp eemol kjennen opp eemol 200 Menschen nenn, wan du dicht bie best. Du best opp eemol hastich, ieescht wia daut Hus groot un wia de Jet kjlien. Nu opp eemol hastich best du en dän Jet benn, nu es de Jet groot, nu es daut Hus kjlien. Weetst du, daut es waut et schaufen deit. Soo väl noda du no Jesus kjemst, soo väl kjlanda sitt de Sind. Soo väl mea kaust du Sind äwakomen. Dan sitt die daut opp eemol soo väl kjlanda, wua du ieescht benn wieescht, wan du best en dän benn, wua et jrata es. Un dan opp eemol hastich, wan du von bowen kjikjst, dan denkjst du, dee kjliene Hiesa doa unjen, pff. Un wan du doa unjen best, mank de Hiesa, dan es daut groot. Wan waut? Wan du best noda bie daut. Un ekj well die bloos vondoag sajen, wan wie noda bie Jesus sent, dan woa wie weinja von Sind aufhoolen ons. Dan woa wie dolla weeten, daut Sind wie kjennen defeaten. Wajchnämen, loosloten, nuscht met daut to doonen haben. Amen. Un ekj frei mie, daut wie hia en dän Harn sien Hus daut emma wada lieren doonen. Un daut wie, wan wie noch lang nich aules kjennen krakjt vestonen, oba wie sent soo kluak un soo dom, daut wie daut jleewen doonen, waut Gott real es. Because de gaunz kjlieekjste Menschen, waut ieescht emol en de Bibel wieren, dee jleewen daut nich. Eent von de kjlieekjste Menschen, daut Jesus dee wia. Wuarom? Wiels dee wullen daut hia bennen vestonen kjennen. Doawäajen sajcht hee, daut brukt een kjlienet Kjint, daut daut vestonen kaun, because Kluakheit woat die kjennen no Jesus brinjen. Daut es Gloowen. Un doawäajen sajcht hee daut, wie motten eenjemol sajen, wie sent soo, nich dom, wie haben soo väl Gloowen, daut wie daut jleewen, daut hee dee es. Nich soo? Halleluja. Na jo, ekj well hia nu nich prädjen, ekj well junt bloos sajen, welcome hia en Harn sien Hus. Wie freien ons, junt hia to seenen. Un wie kjikjen bloos wieda forwards, waut wie woaren mea lieren. Un ekj well hia gaunz kort de Offering hia haben un dan woa wie met de Bootschoft wieda gonen. Wie sent aul wiet derch dän Hebräabreef jegonen. Un ekj jleew, nu sent wie Hebräa 6. Un ekj sie gaunz excited to seenen, waut doa bennen woat sennen. Because Hebräa 6 es een Kapitel, waut ekj jleew, eent von de gaunz mieeschte Mol en miene Bibel hab derchjeläst. Because Hebräa 6 Varsch 10, wäa weet daut, waut doa sajcht? Un dan, wie woaren daut nu aula haben, ekj woa daut nich aungonen. Oba weetst du waut? Hebräa 6:10 deed mie sea, sea, sea bothern fa väle Joaren. Hebräa 6:10, wan jie wellen weeten, waut daut es, waut jie daut läsen. Oba daut haft mie jebothat en mien Läwen. Oba Halleluja, Gott haft Uagen opjemoakt. Ekj weet nich, waut von dee wada onse Uagen opmoakt. Soo, un ekj frei mie soo sea too. Soo, Halleluja. Jesus es een gooda Gott un opp dän kjenn wie ons veloten. Weetst du waut, ekj woa de Varsch nich mea rajcht jesajcht haben. Daut woat mie hia, ekj hab soo lang dee nich jeläst. Nu woa ekj dee schwind, ea ekj junt hia sajen doo, daut ekj hia nich woa junt hia orrajcht jesajcht. No, daut stemt nich. Ekj sie hia aul orrajcht, ekj kunn hia aul seenen. Okay. Okay, okay, okay. Hebräa 6:6. Hebräa 6:6 un Hebräa, nu wia noch een Varsch. Okay, nu woa ekj jlikj weeten daut. Sorry, nu daut ekj hia soo wiet. Ekj well hia nich hia waut sajen, waut ekj hia selfst nich aul vejäten haud. Oba daut es Hebräa 6:6, daut es de Varsch. Oba jo, wie woaren boolt, wua wie han, dan woa wie dee hia un soo doa nenn growen un ekj weet nich, wua waut väl bennen jeseenen haben, waut et hia sajen deit. Oba wua ekj vondoag well met hangonen, wie wellen hia un soo, wie sajen emma wada, daut es wichtich, daut wie jäwen doonen. Daut es wichtich, daut wie somewhere jäwen doonen en ons Läwen. Mensch, waut de moodichste Mensch opp dise Welt es, daut es de Mensch, waut dee jäwen deit. Wan du dan sajen deist, oh, ekj woa noch nich jan jäwen. Sea lang nich. Weetst du, wäm du dän deist de Moot wajchstälen? Daut es die selfst. Een Mensch, de moodichste Mensch opp dise Welt, daut es eena, waut doa serven deit un waut dee jäwen deit. Un doa well ekj die bloos vondoag sajen, wan du nich mootich best en dien Läwen, kaun sea leicht sennen, du deist nich mea serven un nich jäwen. Because daut es somewhat en dien Läwen, daut die trakjen deit to mea doonen. Wan de Menschen fangen aun to serven un to jäwen, dee Menschen jankat emma mea to doonen. Un ekj hab daut jeseenen en mien Läwen. Oba hia es eena, Petrus un Johanes un de Jinja aula, dee wieren, Petrus un Johanes besonda, dee hauden met een Schepp un dee deeden emma feschen, ver see Jesus hauden kjanen jelieet. Opp eenen Dach kjemt Jesus doa verbie un junt es de Jeschicht aula bekaunt, waut hee doa säd, dee: "Komt, folcht mie no." Un dan foljen see dän no. Un dan kjemt daut lang wieda, sent see een poa Joa hinjaraun jegonen. Opp eemol sajcht Petrus, dit sajcht hee en Markus, dän 10. Kapitel, sajcht hee: "Un waut woa ekj doafäa kjrieen?" Sajcht hee: "Ekj hab aules veloaren. Ekj hab Feschen veloaren, ekj hab aules veloaren. Waut woa ekj doafäa kjrieen?" Un hia es something, waut ekj die bloos well Moot toospräakjen. Wan du jleefst, daut Gott nich een Gott es, waut die woat waut trigjjäwen, un wan Gott een Gott es, dee well die waut wajchnämen, doawäajen saust du jäwen, dan saust du tweemol denkjen en dien Läwen. Wie motten bloos dise Varschen hia äwaläsen, ea wie jäwen doonen. Daut ons daut kloa es. Wie haben veleicht mol ea jehieet, oba ekj well vondoag wada äwaläsen. Matäus, sorry, Markus, dän 10. Kapitel, Varsch 29 un 30. Un dit wieren Jesus siene Wieed, bloos daut du daut weeten deist. Dit wia nich Apostel Paul, dit wia nich no de Evangelium, oba woo see dan sajen, no de vea Evangeliums, dit wia, dee hinjen oppjeschräwen. No, dit haud Jesus selfst, daut et ut sien Mul rutleet. Dit es waut hee to siene Jinja säd. Wan du daut dan funny hast, daut some Menschen soo rikj sent, dan läs dise Varschen äwa. Horch mol, waut hee sajcht, daut Jesus säd: "Ekj saj junt de Woarheit, doa es nich eena, dee Hus, ooda Brooda, ooda Sesta, ooda Mutta, ooda Voda, ooda Kjinja, ooda Lenda, om mienen Wellen un wäajen daut Evangelium veloten haft." Okay, woo väl säd hee doa? Hab ekj jehorcht? Woo väl säd hee? Nich eena. Woo väl? Okay, kaust du daut sajen? Nich eena. Okay, soo waut du doa weeten es, daut es fa die jeschräwen. Wan dee sajcht nich eena, dan meent daut 2000 Joa trigj es dee nich eena doa oppmoaken. Makjt Senn? Dee nich eena wia John Wall oppmoaken. Dee nich eena wia Harmon Dunje, Gils Bient, Harmon Dunje, Gils Stinkje, wia dee aula doa mank. Okay? Jieda eena wia doa mank, okay? Soo, ekj kaun nich väl Nomes utwenjich, ekj hab bloos een poa, weetst du? Wie schaufen bie mie en de Tolt, daut, wie Vicente, dan saj ekj soo, dit es Vicente, un dan sajcht see: "Dee Menschen von dee, woo met äare Nomes. Ekj hab kjeen Nomen mea en Denkj," sajcht see. "Woo motten dee soo funny Nomes haben?" Na, ekj saj: "Wuarom motten dee aules Peetasch sennen?" Dan kjikjt see mie een Stootje soo aun, dan sajcht see: "Daut es soo. Wie haben dree Peetasch en onse Famielje bennen, wie weeten nich, woo wie dee sajen wellen. Eent es een Peeta, eent es een Pedro un eent es een Peeta un aundra es een Peeta." Ekj saj: "Doawäajen haben dee soo veschiedne Nomes." Soo. Okay. Un soo, daut mucht eefach sennen. Okay, nu Varsch 30 sajcht daut: "Dee nich mol en dit Läwen, dee nich mol en dit Läwen medden unja Vefoljunk, medden unja Vefoljunk, 100 mol soo väl Hiesa." Okay, waut sajcht hee hia ieescht? Crazy. Dee sajcht, okay, nu doot hia mol nodenkjen, dan kjikjt hee aula soo aun. Dit es waut ekj doa seenen. Dan kjikjt hee aula aun. Dan sajcht hee: "Some von junt haben misschiens jun Voda veloten, wäajen dän Gloowen waut jie haben. Some von junt haben misschiens june Muttasch veloten, wäajen dän Gloowen waut jie haben. Some von junt haben june Schwiamutta misschiens veloten, dän Gloowen waut jie haben. Some von junt haben june Schwiavoda veleicht misschiens veloten, wäajen dän Gloowen waut jie haben. Some von junt haben june Breeda misschiens veloten. Some von junt siene Sestren. Some von junt haben june Hiesa. Some von junt haben june Launt misschiens veloten, wäajen dän Gloowen waut jie haben." Weetst du waut, dee deed nich bloos to Petrus räden. Dee kjikjt de Vesaumlunk aun un sprakjt et rut: "Dit es waut jie haben jedonen." Oba sajcht hee, bloos daut jie daut kloa es, sajcht hee, wan jie dit jedonen haben, dan sajcht hee, wan jie woaren Gloowen haben, dan woa jie Vefoljunk lieden. Oba en de Vefoljunk woa jie daut 100 mol trigjkjrieen. Wan du Angst hast fa Vefoljunk, dan woascht du uk, dan hast du Angst fa daut trigjkjrieen. Daut jeft nich soo, wan du en Gott bennen best un du hast somewhat doa bennen, waut du die gaunz hast nenjejäft, daut daut nich woat Vefoljunk jäwen. Ekj weet nich, bie junt mucht daut nich. Bie mie feelt soo, wan ekj mie irjentwua nenjäw, de 100 Prozent, daut näakjste waut es, es Vefoljunk. Wuarom? Because daut es en Gott sien Rikj, daut es nich opp dise ieedsche Rikj. Un daut es waut hee sajcht, sajcht hee, medden en de Vefoljunk woa jie daut 100 mol trigj kjrieen. Woo väl mol? Woo väl es dan, wan du wurscht, okay, nu mott ekj een bät sajen, okay. Wan ekj die wull een Wota jäw, dan meent daut, dan woa ekj 100 Wota trigj kjrieen? Well, dee meent daut nich soo. Well, dee sajcht daut oba soo. Well, dee meent jeistlich. Well, dee sajcht daut oba hia soo. Un dee sajcht, wan du bloos Trucks wieren jewast, wudd dee Trucks uk jesajcht haben. Or Tesla, or Jets, or whatever. Weetst du waut, dee wudd aules jesajcht haben, waut dan wia, aules waut physically een Wieet haud, daut säd hee doa. Wan hia soo wia, dan sea väl Launt, wia sea väl. Oba sajcht hee, jie woaren daut trigj kjrieen. Nu woa wie horchen, waut sajcht daut hia un soo? Dee woaren 100 mol soo väl Hiesa, Breeda, Sestren, Mutta, Kjinja un Launt kjrieen woaren. Un en de komende Welt daut eewje Läwen. En de komende Welt, weetst du, de Enjelsche sajcht, dee woaren daut eewje Läwen kjrieen, sajcht daut doa un soo. Un daut es waut ekj die well sajen. Vondoag dän Dach, wan du ieescht mea hast, wan du en Gott sien Rikj bennen best, daut es nich daut du dan browa woascht. Daut meent dan, du woascht mea deemootich ver Gott, wan du sitst doa, daut jeit nich aundasch aus hee haft die must säajnen. Un daut es wuarom dee die well mea jäwen. Daut es nich daut dee ons well irjentwaut fuattrakjen von unjare Feet, daut wie nich mea sellen een Grunt haben. Dee well ons actually een Grunt jäwen, daut wie sellen em Gloowen daut kjennen doonen. Un vondoag well ekj die waut sajen, dit es waut ekj die well Moot toospräakjen. Wan du jäwen deist, daut es nich wäajen dee die well waut wajchnämen. Dee well mau bloos haben, du saust diene Uagen von daut Jelt wajchhoolen un du saust daut no am dreien. Du saust diene Uagen wajchhoolen von dise Hiesa opp dise Ieed un saust dee no am dreien. Du saust dise Uagen wajchhoolen von Sestren, Breeda un waut emma. Un some von junt hia bennen, ekj woa nich doa em Foaken räden met junt, ooda woa kjlien Stöckje räden, dan woa wie enwoaren, daut du some, wua veleicht some von diene Breeda, ooda Sestren, ooda Elren, ooda irjentwaut es en die noch faust bennen, wan du rom dee best, du kaust nich 100 Prozent frie sennen. Because du hast noch somewhat, jleefst du, wan dee en dien Läwen sent, dan kaust du nich 100 Prozent em Gloowen gonen. Weetst du waut Jesus well haben, daut sell wie loosloten. Nich däm nich Respekt, 100 Prozent Respekt. Oba wan dee die noch fausthoolen doonen opp dise Ieed, wäajen daut waut du deist en Gott, dan well ekj die bloos sajen, lot dee loos. Un wan dee dan sajen, nä, dee wellen nich von mie, dee doonen mie nich respecten. Gott sajcht, doa woaren 100 Elren fresch komen. Wie haben Elren jekjräajen, soo väl. Oh, I love it. Weetst du waut, dan foaren wie no Alberta, dan komen een bät soone elre Menschen han, nä? Dan stunt hee opp eemol ver mie, ekj weet noch krakjt, Fred, dee woat veleicht horchen hia un soo. Oba Fred, ekj feel mie soo aus daut es mien Papa. I love Fred. Fred Andro, Andro. Jo, ekj weet noch soo kloa, hee kunn nich soo fein Dietsch, nich? Un wie prädjen doa un soo, soo sea. Un hee horcht doa un soo. Un veleicht hieescht du daut, woascht veleicht lachen äwa, daut kaust uk well, ekj doo äwa die uk. Soo, dee lacht doa un soo, oba ons sajcht, ekj kaun nich aules vestonen, sajcht, oba daut es waut dee haft, sajcht hee, daut jleich ekj. Nu, un ekj äwa wia, dan kjeem hee no mie un dan jeef hee mie een Hug. Un dan säd hee, hee well mie säajnen. Hee road un jeef mie een Hug. Un daut feeld sikj soo aus een Papa-Hug. Ekj well junt sajen, daut es daut aulawieet, toom sajen, wie woaren mea verwoats gonen. Gott weet sikj goot, dee kaun die aundre jäwen, waut du hast veleicht veloaren en dien Läwen. Gott woat sikj weeten en dien Läwen. Un wie woaren daut wieda doonen. Wie woaren nich Angst haben. Wie woaren verwoats gonen. Daut es waut ekj well sajen. Un daut es waut ekj well to die sajen. Vetru opp am en dien Jelt. Wan du jleefst, daut woat nich aula nich utrieekjen, weetst du waut, dan vetru aun am, wiels hee well die waut aundret jäwen. Daut kaun Jelt sennen, oba hee well die daut met aundre Uagen jäwen. Daut daut nich mea een Faust es. Daut daut een Henj es, waut doa loos sent. Weetst du waut? Een Fleesch haft Backa jehenjt. Een Jeist haft Glips jehenjt. Weetst du, waut Backa jehenjt sent, well emma hia han. Daut Glips deit noch wajch. Wan du emma west aules hia han, dan weetst du, daut es Fleesch. Wie woaren reed sennen toom jäwen. Un Gott woat sikj aul daut äwaje met die weeten. Amen. Halleluja. Wie woaren de Bibelvarsch hia läsen. Wan et nich sennen moaken deit, dan go läs de Bibel. Jo, weetst du waut? Mie moakt uk nich emma aules Senn. Oba dan doo ekj selfst läsen, dan weet ekj, waut et meent. Amen. Halleluja. Soo, wie woaren dise Bibelvarsch, wie aula oppstonen, wie woaren dise Bibelvarsch hia äwaläsen. Un ekj well junt bloos sajen, ea wie dise Bibelvarsch äwaläsen doonen, sea, sea, sea väl mol Dankscheen, waut jie han hia dän Harn sien Hus nenjeseit, un daut jie jejäft han. Wie sent bloos äwa sea, sea dankscheen, wiels wie sajen, wäajen jie halpen Gott sien Rikj buen. Jieda eena, waut hia haft jeholpen hia un soo. Wie seenen daut bloos, wie kjennen nu meist krakjt daut Radio Station haben wie foadich. Un wie jleewen, doa woaren dusende, dusende Menschen kjennen. Un wie seenen hia soo daut bäta to moaken. Wie wellen online daut seenen bäta to moaken. Daut es nich aundasch mäajlich, aus jie waut to jäwen doonen. Un ekj well junt bloos sajen, eenjemol räd wie hia veleicht noch soo aus wan kjeena jäwen deit. Weetst du waut? Jie jäwen soo väl, daut et hia bie nich mea to vestonen jeit. Wie kjennen bloos Gott priesen un danken fa waut jie doonen. Daut well ekj junt onbedinjt vondoag sajen. Dankscheen waut jie doonen. Un Gott woat sikj aul met äwa uk weeten, oba ekj sie soo, soo dankscheen fa waut Gott jedonen aul haft derch Menschen. Okay, wie woaren dise Bibelvarsch äwaläsen un dan woa wie daut wieda gonen. Daut sajcht dit: Brinjt daut volle Tieendel en opp Woatshus nenn, daut doa woat Äten en mien Hus sennen. Un prooft mie nu en dit, sajcht de Herr von de Armee, aus ekj nich woa de Fenstren vom Himmel opmoaken un soon Säajen raufjeeten, daut doa nich woat jenuach Rum sennen, daut opptonämen. Un ekj woa dän Kaputtmoaka opphoolen fa junt, soo daut doa nich woat june Frucht opp dän Flakj kaputt moaken, un aun dän Wien saul et uk nich fälen opp june Stap, sajcht de Herr von de Armee. Un aule Natsjoonen woaren junt jesäajent nanen, wäajen jie woaren een wundaboaret Launt sennen, sajcht de Herr von de Armee. Ekj jleew dit, ekj näm dit aun en Jesus sienen Nomen. Fa dän Seier, daut sajcht et dit: Denkjt doaraun, wäa spoasom seit, woat uk spoasom arnten. Wäa oba met volle Henj utstreit, woat rikjlich arnten. Ekj jleew dit, ekj näm dit aun en Jesus sienen Nomen. De näakjste es fa dän, dee woat jäwen, Lukas 6,38, daut sajcht: Jäft un junt woat eene goode Mot, doljedrekjt, toopjescheddat un äwavoll en de Schoot jejäft woaren. Wiels met dee Mot, dee ekj fa aundre bruk, woat mie uk toojemäten woaren. Ekj jleew dit, ekj näm dit aun en Jesus sienen Nomen. Halleluja. Jesus, ekj dank die soo sea fa wäa du best. Ekj dank die daut, daut du een Gott best, waut Fleesch nich kaun vestonen, oba em Jeist kjenn wie weeten, waut du best. Wan du sajchst, ekj well komen aules openboaren, waut de Voda mie jejäft haft. Un ekj doo bloos daut, waut de Voda mie sajen deit. Ekj bäd vondoag, Jesus, daut mien Jeist un mien Läwen woat oppleien met waut de Voda jesajcht haft. Un soo aus du bäden deetst en Johanes 17, du bädst du fa ons un sajchst, soo aus ekj un de Voda eent sent, soo bäd ekj, daut ekj woa met dise eent woaren, daut ekj woa met dee eent woaren, waut doa rom wieren. Un dan sajcht hee noch dit: Un dee waut hia sent un dee waut uk noch lota komen doonen. Un dee lota, daut sie ekj doa ben, daut sie wie doa ben. Wie nämen daut aun aus Herr en sien Hus. Wie sajen bloos, yes, wie wellen met die soo eent sennen, soo aus du met dän Voda eent wieescht. Wie wellen vestonen, wie wellen lieren, wie wellen oppnämen un wie wellen daut utläwen. Wan wie een Dach woaren komen, du woascht sajen: Good and faithful servant. Du best met kjliene tru jewast un ekj hab die kunt äwa väl saten. Wan du emma wada sajchst: Yes, ekj well gonen. Jesus, wie danken die doafäa un wie priesen die, wie lowen die un wie häwen die opp, wiels du best daut wieet. Em Nomen von Jesus. Amen. Halleluja. Thank you, Jesus. Nu es Jeläajenheit to jäwen. Ekj well bloos sajen, waut emma jie met dise Mic vondoag jedonen haben, very good. Thank you so much. Daut deit sea leicht räden vondoag, oba very, very good. Dee sajen bie ons, dee doonen nuscht aun, dee schient eenjemol, oba dee fält noch mol een bät ne Haunt to jäwen, nich? De sound guys, so, come on, jo. Dee sajen, dee haben noch kjeenmol ea en sound guy jekjikjt, bat daut ieescht trubblen deit. So, un wie wellen daut nu aul checken, waut daut nich trubblen deit, nich? Wan jieda eena deit, wan daut eemol trubblen deit, dan dreien de Kops aula rom. Wua sent dee? Wua sent dee? Wua sent dee? So, yeah, God is good. Okay, wie haben daut näakjste welcome heeten, Teacher Honorable up on stage. Come on. I'm so excited fa waut de Herr woat vondoag wada räden. Amen. Daut meent? Nich? No, ekj docht mol en die Jasch met. Oh, dee es emma Jasch, nä? Thank you, Jesus. Amen. God is absolutely good. So, wie sent hia wada, wiels wie läwen. Wiels wie Odem haben. Wan ekj nich Odem haud, dan wudd ekj hia nich sennen, dan wudd ekj mie vondoag begrowen. Nä, actually, mie jeit nich to begrowen. Bloos disen Kjarpa. Soo, oba jo, wie sent jesäajent, wiels Gott ons haft jesäajent. Wie sent jeleeft, wiels hee ons leeft. Wie sent rikj, wiels hee woat oam. Wie han väl, wiels hee veleet aules. Un wie han Famielje, wiels hee eemol auleen stunt. Un wie sent nich veloten, wiels hee eemol wia veloten. Un doawäajen woa wie wada mea lieren, daut wie kjennen noda Gott kjanen lieren. Un mea soo woaren aus hee es, wiels wan wie mea soo woaren aus hee es, dan jeit ons daut Läwen soo väl scheena. Oba wada, wan wie schwoare Kjamfen han un daut felt soo schwoa, eene Uasoak, de jratste Uasoak es, wiels wie han bät Trubbel met ons hanjäwen. Wiels ons Fleesch läwen. Daut es de gaunz schwoaste Dinkj opp dise Welt. Wan du Christ best, wadajebuaren, Kjint Gottes, un du hast eene schwoare Tiet met Dinja, meist emma haft daut to doonen met, wie kjennen ons noch nich gaunz hanjäwen fa daut Dinkj. Un wan wie eemol kjennen, dan fangt daut aun to schälen, dan jeit daut väl leichta un dan jeit daut scheen. Un doawäajen woa wie Gott emma bäta kjanen lieren, because soo aus wie am kjanen lieren, soo lia wie kjanen, daut hee werkjlich actually opp iernst bloos Leew es. Un wan wie weeten, daut hee ieescht bloos Leew es, dan felt ons daut nich soo schwoa, wan ons Fleesch stoawen mott. Dan frei wie ons doatoo, wiels wie weeten, daut after daut kjemt Sieg. Wiels wan wie Sieg han, daut meent, wie läwen em Jeist. Wie kjennen nich em Jeist läwen un em Fleesch toojlikj. Wie woaren em Jeist ooda em Fleesch. Un Gott es Jeist un dän doo wie em Jeist kjanen lieren. Soo, doawäajen bäd ekj vondoag, daut Heilja Jeist woat hia gaunz tus sennen. Un daut de Well vom Heiljen Jeist woat hia schwamen, wua wie woaren metschwamen met dän. Because wan wie dän loten, dän Well han, sien Wajch han, daut es wua wie niee Dinja kjrieen, wua wie Openboarungen kjrieen, wua wie seenen, woo goot Gott es. Un wie weeten von väajen Friedach, wie han Hebräa 5 derchjegonen, ekj jleew 4 un 5 beides. Un Paulus deed de Menschen doa trajchtwiesen, opp daut hinjaschte Enj, dan sajcht hee, wiels jie noch mau bloos aum Malkj sent. Un aum Fleesch sent Openboarungen. Soo, woa wie sure moaken, daut wie sent reed to mea receiving. Waut noda aun am kjemt, daut wie Fleesch äten kjennen. Daut wie nich bloos noch emma jebungen sent aun daut soo aus wan wie jrods jebuaren wieren. Un nu woa wie läsen Hebräa 6, 1 un wieda. Un woa wie Heilja Jeist loten ons lieren vondoag. Because daut es met aules reed, toom ons mea lieren. Wie doonen väl too complicated aun Heiljen Jeist nodenkjen. Because wie jleewen, daut kjennen bloos de groote Menschen, dee waut aul soo wiet sent. No, daut es fa jieda een. Kjrieech nich woo wiet, woo du noch mau jrods aunjefongen hast, ooda du best soo wiet oppem Wajch. Heilja Jeist haft fa jiedrem een emma waut Nieet. En Hebräa 6, 1, woa wie aunfangen to läsen. Doawäajen, wiels wie de Aunfangslia von Christus veloten, lot ons no de Vollkommenheit foaren nich noch eemol eenen Grunt lajen von de Buße, von doodje Woakjen un von dän Gloowen aun Gott, von de Lia von Deepen, von daut Hinjaoplajen, von Doodesoppstonunk un von daut eewje Jerecht. Un dit woa wie doonen, wan Gott daut toolat. Soo hia sajcht hee, wie wellen nich bie de Aunfangslia bliewen. Bloos von, wie wellen no de Vollkommenheit komen. Un woo komen wie no de Vollkommenheit? Met daut wie wausen. Met daut wie Fleesch äten, soo aus Paulus säd, dan kjenn jie Vestentnis kjrieen. Un waut fa een Vestentnis lieet de Bibel, sell wie han? Een Vestentnis von dän Sän. Wäajen waut fält ons een Vestentnis von dän Sän? Because wäajen wie Säns sent. Wäajen wie Säns sent, un wan wie daut Vestentnis von dän Sän Gottes kjrieen, dan weet wie woo to läwen, nu hia soo aus hee es. Un doawäajen es daut wichtich, Vestentnis to kjrieen. Un daut wie no de perfection komen. De Menschen sajen, kjeena es hia perfect. Daut es nich waut ekj hia nu prädjen doo. Un yes, best du perfect. Un dee perfection saul ut ons rutschälen, wäa wie aul actually sent, aus wie wadajebuaren worden. Un doa sajcht en Matäus 5,48 sajcht daut, jie sellen perfect sennen, soo aus jun Voda perfect es. Soo, wan daut onmäajlich wia, dan wudd never soont jeschräwen sennen. Never. Un doawäajen sajcht et uk en Reema un uk en Galata, läft nich nom Fleesch no. Doot daut, waut de Jeist junt sajcht. Waut läft em Jeist, sajcht hee. Soo, wan wie em Jeist läwen, dan es daut perfect. Doa es nuscht Onvollkomenet. Doa es daut soo, aus Gott daut aunjefongen haud aum Aunfank met Adam. Daut es wäa wie actually sent em Jeist. Un doawäajen mott wie opphieren met focusing aun waut ekj orrajcht doo. Wie motten focussen aun wäa wont en mie. Wan daut Christus en mie es, de Hopninj von Harlichkjeit, dan mott ekj aun daut focussen, soo daut daut ut mie rutkomen kaun, daut wie aunmoven kjennen no perfection. Because wan wie bloos bliewen bie, soo aus dee hia säd, von de Lia von Deepen, von Hinjableiwen, von Doodesoppstonunk un von daut Jerecht un vom Gloowen, see, wie wudden nu sajen, waut es daut noch aus daut? Gott kjanen lieren. Daut eewje Läwen kjanen lieren. Waut en Gott actually aules es, waut wie aules jekjräajen haben, doaderch daut Jesus storf. Daut es wua wie aunmoven. No mea aus bloos een Dach sennen, ekj mott wada jebuaren. Krakjt soo aus ekj hia ieeda mol jesajcht hab, väle von ons veloten sikj opp een Sindajebiet. Un daut es waut hee sajcht, move mol aun. Wan du hast Jesus aunjenomen, dan move mol aun. Bliew nich doabie stonen. Väle haben noch nich mol jetauft. Best du soona? Move on, lot die taufen, move on. Doo die nich loten trigjhoolen. Wäa doa jleeft un jedeept woat, woat seelich. Un wäa doa nich jleeft, dee nich. Dan sajen see, na, du sajchst je daut aul jlikj taufen, nä? Sajcht bloos, wäa jleeft un jedeept woat, woat seelich. Un wäa nich jleeft, woat nich seelich. Na, du sajchst je daut jlikj taufen. Wie motten uk bejriepen, waut daut doa verhäa sajcht. Wan du nich jleefst, dan best du nich jetauft. Wan du jleefst, dan best du jetauft. Bloos Gleewje loten sikj taufen. Soo, wan du die rajchtfoadichst, ekj sie mol Wota oppem Kopp jegoten un aun Gloowen, dan woat et aul jellen, weetst du waut, bie Gott jelt daut aule nich. Daut aule es daut schwiensche Kodren ver am. Daut es Jerajchtichkjeit. Lot die deepen, move on. Un wan du twiewelst, ekj wia em Gloowen, oba ekj leet bloos Wota oppem Kopp nopp, oba vondoag noch taufen loten. Wuarom wurscht du met dän Twiewel romgonen? Wäajen waut? Jleew jie, Gott moakt die em twiewlen, aus du jetauft best ooda nich? Nich mol veleicht, aun Gott es Sechaheit. Wan du twiewelst, moak daut kloa, daut ekj jetauft sie. Väle Menschen twiewlen opp dise Städ, oba ekj hab mie mol, ekj jleew, ekj wia wada jebuaren, ekj hab mie bloos loten Wota oppem Kopp. Jo, weetst du waut, daut es nich ne Taufe. Taufen es unjadaufen, begroft woaren, oppstonen met Christus. Soo lot die taufen, wan du noch nich best. Un wan du vondoag Utgangsowent best, kaun maun sajen, wie haben hia ne Tauftonn, woaren die taufen. Un wan Sindach wia, kaust dan. Un väl sent noch Hardware, Taufe, wia kraftvoll, powerful. Varsch 4. Wiels daut es onmäajlich fa dee, waut eemol to Licht jekomen sent un de himlische Gow jeschmakjt haben un vom Heiljen Jeist Deelnäma jeworden sent un jeschmakjt haben Gott sien goodet Wuat un de Krauft von de komende Welt, un see auffaulen, wada to de Buße to ernieren, endäm see wada to sikj selfst Gott sien Sän jekjriezicht un stalen am toom Spott. Wiels de Ieed, dee dän Räajen drinkjt, dee doa foaken nopp felt, un Graus drajcht fa dee, fa wäm dee uk beoabeit es, kjricht Säajen von Gott. Oba dee, waut Dornen un Disteln drajcht, es veschmäten un däm Fluch dicht bie, äa Enj es daut Vebrennen. Soo, daut es eefach, wan irjentwäa dit jeschmakjt haft un dee haft deeljenomen aun Gott un felt auf, sajcht, daut es onmäajlich, dän toom freschen Bekjantnis to brinjen. Wiels du hast nich een aundret Bekjantnis aus Jesus Christus. Du blifst un du motst bliewen opp daut Bekjantnis von Jesus Christus. Because en, wia daut twee Friedachs trigj, wua wie doa daut sajcht, daut doa kjeena woat auffaulen derch een hoadet Hoat von de aunschmäarende Sind. Soo, de Sind moakt ons Hoat hoat. Wan wie aun Sind focussen un wie loten ons vedaumen un wie horchen bloos no de Läajes, waut de Fient sajcht, wäa ekj sie. Un de Fient woat välmol derch Menschen räden, meist emma. Dee woat derch Menschen sajen, wäa du mol best, waut du mol hast, waut du mol kaust. Un derch daut, daut du no daut horchst, daut es Sind. Un daut moakt dien Hoat hoat, soo daut du nich kaust hieren, waut de Heilje Jeist sajcht. Soo, lot daut nich, daut, wan daut negativ es, ooda Diestanis, horch nich no daut. Lot dän Fient nich to die räden. Even wan et derch Menschen es. Jesus wia soo jlikj too un säd: "Soton, hinja mie." Wan daut brukt daut sennen, wan Menschen en dien Läwen wellen nenräden, jäajen waut Gott äwa dien Läwen jesajcht haft, saj daut. Wie motten bat doa komen, Licht ooda Diestanis. Un daut Dinkj es sea kloa, ons Läwen woat krakjt doano rannen un krakjt doano woat daut Licht dachen, aus wie ons met Licht beschaftjen. Un wan du latst dän Fient en diene Uaren enräden, un du latst die irjentwaut aundret väasajen, aus waut de Woarheit es, dien Hoat woat hoat doavon. Soo, wan du die feelst soo, ekj sie hoat, drei diene Uagen bloos trigj no Jesus. Gaunz vollstendich bie Jesus. Jleew waut hee sajcht un saj waut hee sajcht. Receive daut waut hee äwa die sajcht. Jleew waut hee die äwa die sajcht. Soo daut moakt dien Hoat weakj. Doa wia eene jewesse Tiet trigj, ekj jleewd met aules waut ekj haud, un ekj vetrud uk, oba ekj wist, mien Hoat wia hoat. Daut feeld soo aus wan daut nich mol derchbräakjen wull. Soo aus wan väl irjentwäa, wan wie met wäm toop bäden un äwa dee wort Henj oppjelajcht, dee beläwden, dee hauden een Encounter met Gott, un ekj hia, doa stunt doa noch eemol Lied, met mie sull mol waut passieren. Un wan die daut noch soo daut jeit, du feelst nich unja de Krauft Gottes, du feelst nich, wan waut jebät woat, du weetst daut soo hia, bliew bloos bie diene Uagen bie Jesus aun. Un saj waut Jesus sajcht. Horch no waut Jesus sajcht, du woascht erwoaren, woo weakj dien Hoat woat woaren. Un dan opp eemol woascht du Encounters haben met dän, waut du never ea beläft hast. Dan opp eemol kjemst du bat doa, daut du sajchst, it is too good to be true. Opp Enjlisch wudd wie veleicht sajen, dit es too goot, om daut et Woarheit es. Un actually, daut es Woarheit. Jesus es de Woarheit. Daut feelt fa ons, dit es soo goot, es dit Woarheit? Un Jesus sajcht, ekj sie de Woarheit. Wan du am aunbädst un du am jleefst un du felst die met daut Wuat, du atst daut Wuat, du drinkjst daut Bloot, du atst sien Fleesch un du jleefst waut hee jesajcht haft, dien Hoat woat weakj woaren. No matter waut daut fa een Steen jewast es. Hee sajcht daut, hee woat daut steenane Hoat rutnämen un een fleeschnet Hoat jäwen. Soo, wie woaren goanich oppjäwen, wan sikj daut soo feelt, aus aules soo hoat un soo too. Wie woaren bloos bliewen bie am sieekjen un wie woaren am bejäajnen. Un daut, doa Varsch 7 sajcht daut, wiels de Ieed dän Räajen drinkjt, dee doa foaken noppfelt, un Graus drajcht fa dee, fa wäm dee uk beoabeit es, kjricht Säajen von Gott. Oba dee, waut Dornen un Disteln drajcht, es veschmäten un en däm Fluch dicht bie. Äa Enj es daut vebrent. See, waut hee hia prooft to sajen, du motst weeten, wan Säajen ut dien Läwen rutrant, daut kjemt von Gott. Oba wan Dornen un Disteln wausen, dan läfst du unja däm Fluch. Un daut Hoat, wua Gott sien Wuat jeseit woat, daut es soo aus wua een Räajen noppfelt un daut woat jrein sennen, daut woat blieejen, daut woat Frucht droagen. Un Jesus sajcht, priew bloos de Frucht, dan weetst du, von waut du fa een Boom best. Oba een Boom, een gooda Boom drajcht nich schlajchte Frucht, un een schlajchta Boom drajcht nich goode Frucht. Soo, un doa feel wie ons sea leicht fa vedaumt, wan dit Jlikjnis jebrukt woat, ooda von dit jerät woat. Because wie haben soo sea ons Fokus aun waut nich goot es, wua ekj noch orrajcht doo, dan jleew ekj actually, ekj sie een schlajchta Boom. Oba wan du woascht aun Jerajchtichkjeit fokussen, aun siene Jerajchtichkjeit, hee haft mie jerajcht jemoakt, ekj sto rajcht ver Gott, dan woascht du aunfangen, de goode Dinja to seenen. Dan woascht du daut aunfangen to seenen, ekj sie actually een gooda Boom, waut goode Frucht brinjt. Doa sent noch Fruchten, waut doa motten opphieren met Frucht brinjen. Du weetst dee goot, dee well ekj nich un dee woa ekj aufstoawen. Oba wan du fokussen aun de schlajchte Frucht, dan woascht du actually jleewen, du best een schlajchta Boom. Oba wan du woascht aun Jerajchtichkjeit un aun Jesus fokussen, jo, well jie hia prädjen komen, well jie horchen? Dankscheen. Wan wie fokussen aun Onjerajchtichkjeit, dan woa wie de Frucht fa dän Dach brinjen. Oba wan wie aun Jerajchtichkjeit fokussen, dan woa wie Läwen fa dän Dach brinjen. Un dan woa wie seenen, daut wie woaren een Boom sennen, waut doa woat Frucht brinjen. Soo, Varsch 9, wie wellen mol Varsch 9 läsen. Wie oba vetruen von junt, jie Leefste, bätre Dinja, un waut de Radunk aunbelangt, wan wie uk soo räden. Dee sajcht, wie vetruen oba von junt waut bätret aus auffaulen un eemol jeschmakt haben un Jesus fresch jekjriezicht woaren. Jo, wie vetruen, daut aun junt es waut bätret, sajcht hee. Na, ekj jleew, nu haben wie dit Paulus. Wan wie de latste Varschen en Hebräa läsen, daut hieet sikj, de aula, oba doa hieet sikj mie, ea noch krakjt daut mott bloos Paulus jeschräwen haben. Un daut es uk, wua wie selfst motten erwoaten von ons. Ekj erwoat waut bätret aus Disteln un Dornen. Ekj sie ne Ieed, waut woat goode Frucht brinjen, waut woat 30, 60, 150 brinjen. Wie spräakjen daut ut, wie sajen daut. David stunt nich un prachad, dit well ekj sennen. Dee säd emma, dit woa ekj sennen, dit woa ekj doonen. Un daut es waut wie woaren sajen un doonen, wan wie, daut es eemol kloa, wan wie Gott siene Jerajchtichkjeit sent. Un wan wie Gott siene Jerajchtichkjeit sent, dan woa wie goode Frucht brinjen. Un dan velang wie von ons selfst waut bätret aus Offal. Kjeena doa fokussen aun Offal. Kjeena. Wie fokussen aun Jesus. Oba wan wie aun Sind jefokust sent, dan woat ons Hoat hoat un daut es de Uasoak, wuarom wie opp eemol kolt woaren. Varsch 10. Wiels Gott es nich onjerajcht, june Oabeit un Woakj von Leew to vejäten, dee jie jewäsen haben aun sienen Nomen, aus jie de Heilje deenden un noch deenen. Un wie velangen, daut een jiedra von junt wudd dänselwjen Fliet bewiesen to de volle Jewissheit von de Hopninj bat aum Enj. Daut jie nich schloffe sent, oba dee äare Nofolja, dee derch Gloowen un Jeduld de Vespräakjungen oawen. Hee sajcht, hee loft dee un sajcht fa de goode Dinja, waut see jedonen haben, waut see jedeent haben, de Heilje haben see jedeent. Un sajcht hee, un hoolt dit aun de Hopninj bat aum Enj. Bewiest de volle Jewissheit von de Hopninj bat aum Enj, daut jie nich schloffe sent. Un dit es een Dinkj, gaunz derch daut Niee Tastament woat ons emma wada denkjen jehalpen, wie sellen toopkomen, wie sellen ons oppbuen, wie sellen ons Moot toospräakjen. Un wan daut woat een Dinkj doonen, es een sea grootet Dinkj, daut wie ons Moot toospräakjen. Daut wie emma wada sajen, wie woaren doonen. Wie woaren dän Näakjsten doonen. Von ons selfst vejäten un dän Näakjsten doonen. Un wan wie daut woaren doonen, von ons selfst vejäten, dän Näakjsten hecha, un de Bibel sajcht, hool dän Näakjsten hecha aus die selfst. Dan woa wie nich met Striederie to doonen haben, wie woaren nich met Selfstieea, met Aufgonst, aul dee Dinja woaren aula auffaulen von ons. Because doo mol aunfangen, wan du die äwa Menschen oajren motst, fang dee mol aun to säajnen opp Ludes. Spräakj mol Säajen äwa dän. Saj, ekj säajen dän. Ekj bäd, doa woat kjeen Schlajchtet opp dee Persoon komen. Ekj bäd Jesuntheit un Läwen. Ekj bäd een langet Läwen fa dee. Ekj bäd, daut de Kjinja woaren jesäajent sennen, wan dee befriet sent. Wäa emma, bäd mol een Säajen. Finj ut, woo lang waut dieren, bat du dee Persoon woascht leewen kjennen. Daut es amazing, daut es kraftvoll äwa dee Persoon, wua du die noch soo sea äwa oajascht. Wan du woascht aunfangen to säajnen, Jesus säd, säajent dee, dee junt fluchen. Un daut jeit krakjt doarom, wan wie daut woaren doonen, wie woaren een weekjet Hoat jäajen dee Persoon kjrieen. Un nich mau bloos jäajen dee Persoon, daut es de Wajch, woo wie woaren mea kjennen von Gott receiving, to mea jäwen. Un wan wie nich säajnen doonen, dan doo wie fluchen. Un fluchen moakt ons hoat, daut moakt ons jäajenaun, daut moakt ons opp dän Wajch, wua wie nich han wellen, ne Frucht droagen. Un doawäajen, wie woaren ons omsich säajnen, wie woaren ons omsich deenen, soo aus de Bibel daut sajcht. Jie sent aules sea besondre deenende Menschen hia bennen. Dankscheen doafäa. Daut saj ekj, Gott vejat doa nich von. Dee woat junt säajnen doafäa. Ekj sie mie secha, dee woat. Jieda een Sot, waut du hia jeseit hast, em Nomen vom Harn, un du sajchst, ekj bu daut Rikj Gottes met dee toop. No matter woo kjlien daut es, woo groot daut es, wan du daut seien deist, Gott weet jieda Sot, waut enne Ieed es. Daut es daut Jesaz von Seien un Arnten. Jieda Sot felt en daut jeistliche Jesaz, jesazliche Ieed nenn, un daut woat ons ne Frucht brinjen. Daut kjrieen wie, aus wie, or somebody hia daut sitt, waut du deist. De Herr sitt daut. Dee nemt daut opp un daut woat ne Frucht brinjen. Sajcht, waut du em Vestoakjnen deist, daut woat openlich beloont woaren. Soo, wan du hia Dinja deist, wua kjeena woat, eenjemol sent daut de Bootstow veleicht von bitte jeswitte Clinics. Doa halpt de Heilje Jeist mie rein, oba denkj, doa rieem daut opp. Oba wäa woat daut aun, wan ekj dee doa oppriem? Du? Halleluja. Oba weinich Menschen woaren daut aun, daut dee oppjeriemt sent opp de Flua. Oba ekj saj doa something. Ooda wan ekj bloos well verbie gonen, daut garbage, waut doa buten Utgangs owen noch licht, wan wie schwellen Hus foaren. Ekj daut doa opphäw, wäa woat daut aun? De Besorja, jo, oba sest kjeena nich. Oba de Herr sitt jieda Sot von dien un von mien Läwen. Wua emma du waut deist, wua kjeena waut von erwoat, daut es ne Sot un daut woat openlich beloont woaren, sajcht de Bibel. Un een Dinkj, wie wellen foaken de groote Dinja, doa wua wie hankomen, jieda eena, wie sellen uk onbedinjt groot dreemen. Wan wie nich groot dreemen, dan es daut äwahaupt nich von Gott. Oba woo komen wie doa han, wua wie groot von dreemen? Krakjt met een Deenen. En secret deenen. Nich wäajen ekj aunjeseenen well sennen. Bloos wiels ekj Gott leew. Un wäarent ekj Gott leew, doo ekj de Heilje deenen. Wäm deenen wie, wan wie Gott leewen? Menschen. Daut es nich aundasch mäajlich, Gott to leewen aus Menschen to deenen. Daut sajcht, wan du sajchst, ekj leew Gott, un hatesch diene Sesta ooda Brooda, dan best du een Läajna. Because aun de Sestren un Breeda woa wie wiesen, daut wie Gott leewen. Wiels du best Gott sien Kjint. Wäarent du Gott sien Kjint best un ekj sie uk Gott sien Kjint, nu sent wie von deselwje Famielje, nu well ekj han, deselwje Säajen saul opp die sennen aus waut ekj fa mie jleew. Jesus säd, leew dän Näakjsten soo aus die selfst. Soo, wan wie soo daut doonen woaren, wie woaren bosich jeistlich wausen, soo aus wie doonen. Amen. Daut kjrieen, daut waut daut es. Besorjen, Kjinja, Kjoakj, Jugend, Koffe, Drinks, doaropp, waut emma daut es. Wan wie woaren daut doonen em Nomen vom Harn, un wiels wie doonen daut, wiels wie Gott leewen, nu doo wie Menschen deenen. Daut jeit nich aundasch. Daut krakjt soo aus dee säd, daut woat nich vejäten woaren. Wie woaren daut kloa han, wie erwoaten daut, waut Gott ons jesajcht haft. Wan dee Sachen woat ons beloonen doafäa, dan erwoat ekj daut uk. Because disen Spruch kjanen wie, jleew ekj, aula. Dan saj, oh, Gott woat die fa dit säajnen. Ooda wan deed ekj daut äwens nich? Wan, waut es daut dan? Wie sellen Säajen erwoaten von Gott. Wiels hee haft ons daut vesproaken. Du läfst hia em Säajen ooda em Fluch. Soo, waut erwoatst du? Säajen. Daut es selfstvestentlich. Soo, wan wie nich dise faulsche Deemoot han, oh, daut well ekj äwens nich han, daut dee mie saul säajnen. Ekj well han, daut dee saul mie säajnen. Un wan ekj well han, dee saul mie säajnen, well ekj han, jieda eena von junt saul jesäajent sennen. Because Jesus sajcht, leew dän Näakjsten soo aus die selfst. Oba väle leewen sikj selfst nich, dan kaust du dän Näakjsten nich leewen. Lia am kjanen un finj ut, woo sea dee die leeft, dan woascht du die selfst aunfangen to leewen, dan woascht du dän Näakjsten uk kjennen leewen. Because wie sent, väle von ons komen von dise Background, von disen Hinjagrunt. Wie vestonen ons nich to leewen, wie haten ons. Kjant daut wäa sikj selfst schlajcht lieden kaun? Ekj jleew, de Mieeheit von ons. Wie kjennen ons schlajcht lieden, wan wie ons em Spieejel kjikjen, wie kjennen ons eefach schlajcht lieden. Wie jlikjen nich, waut wie doa seenen. Oba wan wie ieescht aunfangen, de Leew kjanen to lieren, waut Gott fa die un fa mie haft, perseenliche Leew, dan opp eemol, wow, daut es actually gaunz aundasch. Du fangst aun to jleewen, du sitst schmock. Du fangst aun to jleewen, du kaust Dinja. Un wäarent du aunfangst daut to jleewen, fangst du aun to jleewen, ekj kaun dän Näakjsten säajnen. Amen. Wie bliewen bie de Leew un deenen un de Säajnen. Soo aus wie aunjefongen. Wie woaren nich aunfangen, irjentwua enne Medd oppjäwen. Because daut sajcht hia, Gloowen un Jeduld de Vespräakjungen oawen. Dee derch Gloowen un Jeduld de Vespräakjungen oawen. Gloowen un Jeduld, daut es wuaderch wie jieda Vespräakjunk oawen woaren. Waut sent de Vespräakjungen? Abraham, dee waut Gott opp Abraham sprakjt. Daut es von waut ekj well räden. Horch mol. Varsch 13. Wiels aus Gott Abraham de Vespräakjunk jeef, wäajens hee bie kjeenem jratren schwieren kunn, schwua hee bie sikj selfst un säd: Woarhauftich, ekj woa die rikjlich säajnen un woa die vemieren. Un aus hee lang jeduldich wacht, kjrieech hee de Vespräakjunk, wiels werkjlich Menschen schwieren bie eenen jratren, un een Eid es daut Enj von aulem Striet un es eene Vesechrunk. Wuarom Gott de Oawen von de Vespräakjunk väl mea well bewiesen, daut sien Rot nich endat, bestädicht hee daut met eenen Eid. Soo daut wie derch twee onveendaliche Dinja, wuaraun daut onmäajlich wia fa Gott to lieejen, muchten eenen stoakjen Troost haben, dee wie Tooflucht haben, de väajesade Hopninj auntonämen, woone wie haben aus eenen sechren un fausten Anka fa onse Seel, un uk nenjeit en daut Ennaliche hinja de Gardien, wua Jesus aus Väarana fa ons nenjegonen es, dee een Huagenpriesta jeworden es, en de Eewichkjeit no de Ordnunk von Melchisedek. See, hia sajcht hee von, Abraham kjrieech de Vespräakjunk, wäajen hee schwua bie sikj selfst. Gott schwua bie sikj selfst. Un wie haben von dit Thema hab wie aul foaken jerät. Oba ekj woa vondoag wada sajen. Väle von ons haben veleicht noch nich bejräpen. Ooda doa sent niee, dee haben daut noch nich jehoolen. Because foaken wie, waut doa prädjen, wie jleewen foaken, jie weeten aules. Dan wan wie doa eenen vetalen horchen, dan froag wie, woo wie hia ekj prädjen dan? Daut meent, eemol sajen rieekjt nich too. Daut meent, eemol lieren rieekjt nich too. Äwa un äwa, bat de Sot gaunz secha opp de wieekje Städ jefollen es, un eene goode Ieed aunfangt om Frucht to brinjen. Un hia rät et, see, wie jinjen derch Reema un daut sajcht, jie kunnen, un doa hab ekj daut sea oppjenant, Gott schwua bie sikj selfst. Wäa weet daut? Wäa haft daut en Denkj jehoolen? Halleluja. Gott deed bie sikj selfst schwieren. Un waut es schwieren? See, to jane Tiet, wie kjennen vondoag nich werkjlich, wie wudden noch mol schwieren, wäarent wie nich sellen. Un de Bibel es soo kloa, un wie sellen nich. Ons saul jo ooda nä sennen. Oba hab wie doch noch mol jeschwoaren, ekj hab. Hab doa de Buße von der ekj jeläst. Un to dee Tiet, wan see schwieren wudden, see, to jane Tiet hauden see nich Jelt un nich Koaten, soo aus wie vondoag haben. Wan du waut west, Jelt, ooda de Koat, waut de Nummasch kunnen enne Bank haben, träpen, doa, läaja, hecha. Oba dan deeden dee Trading, daut jinkj om Tuschen. Du brochst dien fisischet Dinkj, jane brochten äant, waut die fält. Dee musten Dinja trajchttuschen, wiels daut schauft noch nich, soo aus daut vondoag deit. Un dan dee Tiet wudden dee foaken schwieren, eena dän aundren. Un daut brukt, wan dee schwieren wudden, daut wudd emma eena motten mea haben un jrata sennen aus du selfst. Dee deeden nich schwieren bie eenen, waut nuscht mea haft aus ekj. Dee schwieren bie eenen, waut doa mea haft aus ekj. Wäajen waut? Daut ekj mie kaun opp dän veloten. Daut ekj kaun jleewen, ekj woa daut kjrieen, waut mie fält. Ekj kaun nich irjentwaut, waut weinja haft, doa nu sajen, un ekj schwia doa un saj, yes, dit, no, daut woat emma bie een jratren. Un soo aus dee schwieren, dan, ekj haud daut emma wada jesajcht, met Soldoten un de Foarma vejlikjt. De Soldot haft nich, wan daut nu eene Grupp von goode Soldoten sent, dee sent utjelieet. Un dee haben oba kjeen Äten nich. Dee fält dän Foarma, daut dee äten kjennen, see, dee motten tuschen. Un dee brucken oba uk Schutz. Un de Foarma brucken Schutz, un de Soldoten brucken Äten. Un wie kjennen dise Schutz vondoag nich, ons dee soo needich fält. Wie weeten, wie haben Polizen em Launt, wie haben een Jesaz, oba wie läwen en een Launt, waut sikj frie nant. Waut ons lat frie prosperen. Waut ons lat frie jleewen, waut wie jleewen wellen. Groote Poat von de Welt es aul soo, oba uk een groote Poat es noch nich. Un dee, waut nich en de frie Welt läwen, soo aus daut dan uk, wie, dee musten Schutz rom sikj haben, wan daut nich. Du kjeemst bloos opp, waut haft eena, komm, moak nich doot. Jieda eena, wan dee reisen, dee musten Soldoten met haben. Un wan de Foarma nich kjeene Soldoten haft, es gaunz unsafe. Un wan de Foarma un de Soldot haft oba kjeene Foarma, dee hungat doot. Soo dan wudden dee schwieren. De Huagepriesta, de Chief, dee wudden de Väasten met äare Nokomende. Dee wudden schwieren to sikj om sikj. Dee wudden sikj Vespräakjungen jäwen. Dee wudden sajen, de Soldot wudd sajen, von nu wieda best du beschutzt. Un de Foarma wudd sajen, von nu wieda hast du Äten. Fa emma, daut wia fa emma, dän kaust du nich bräakjen, doawäajen es daut schwieren. Daut wia een, du kaust daut nich bräakjen, wan du jeschwoaren hast. Wan, dee wudden schwieren opp äa ieejnet Läwen. Dee wudden sajen, wan ekj daut woa bräakjen, kaust mie doot moaken. Moak miene Nokomende doot. Daut wia, wan jeschwoaren wia, soo es et. Doa jinkj opp to veloten. Doa sent vondoag dän Dach noch sent dise Tribes irjentwua, waut daut doonen. Un dee weeten, wan wäa jo sajcht, dan es et jo, wan wäa nä sajcht, dan es et nä, because daut es opp Läwen ooda Doot. Doa doo wie nich lieejen. Wie haben een Bunt met dee, daut meent een Bunt. Eene Famielje. Doa erwoat wie, du woascht Woarheit räden. Wie wellen die jleewen, waut du sajchst. Un du woascht mie jleewen, waut ekj saj. Daut es, waut een Bunt actually es. Een Blootbunt, waut du sikj vetruen kaust, waut du secha es. Doawäajen es daut soo wichtich aus de Kjoakj. Wie sent en een Bunt, en een Blootbunt met Gott, met sien Sän, waut hee schwua to Abraham. Hee schwua bie sikj selfst. Hee haud kjeen Party, waut doa mea haud aus hee. Hee kunn nich bie de Menschen schwieren, wiels daut haud hee, de Mensch wia jefaulen, dee wia väl läaja, dee wia nich mea soo aus Gott. Dee wia en de läaje Level, soo hee schwua bie sikj selfst un säd: "Ekj woa dee een eewjen Rada jäwen. Ekj woa dee eewje Vespräakjungen, woa ekj faustsaten. Ekj woa dee Nokomen jäwen." Dee säd to Abraham: "Ekj woa die säajnen, aul diene Nokomen, aule Famieljes opp de Welt woaren derch die jesäajent sennen." Daut es, waut Gott schwieren deed. Dan sajcht hee, hia rät hee von, doa sent twee fauste Dinja. De Vespräakjungen un daut Schwieren. Sajcht hee, un wan doa ieescht een Eid jemoakt woat, dan es de Striedarie ten Enj. Un daut haft krakjt to doonen met, nu haben dee äare Vows jejäft, exchanges, dee haben jetuscht met dee Amtszeit. Un nu es de Striedarie ten Enj, nu haft kjeena waut to sajen, dit es, woo wie daut doonen. Un daut es, wuarom daut hia sajcht, daut es waut tom Enj von daut Strieden. Un de Herr schwua bie sikj selfst, daut hee wudd ons daut Vespräakjen jäwen. Wie wudden jerat woaren. Wie kunnen em Säajen läwen. Aule Famieljes opp de Ieed wudden jesäajent woaren derch Abraham. Waut säd hee to Abraham wäajen? Waut wull hee am säajnen? Wäa weet daut? Waut säd hee? Wäajen waut wull hee Abraham säajnen? Un dee sajcht, wiels du wieescht jehuarsom, du hieescht miene Stemm. Soo Abraham jleewd dän Herrn un doaropp läd hee sien Vespräakjen. Un nu derch Abraham hab wie daut Vespräakjen, waut jekomen es, waut Jesus Christus es. Wua hee bie sikj selfst jeschwoaren haft, wiels hee bie kjeen jratren schwieren kunn, schwua hee bie sikj selfst un säd: Woarhauftich woa ekj die rikjlich säajnen un woa die vemieren. Soo, dis Säajen, disen Schwieren, waut de Herr deed dan, dee wort foadich jemoakt derch Jesus Christus. Un waut ekj hia well sajen, wie motten daut kloa haben, de Säajen jehieet dan nu mie, wiels hee haft daut foadich jemoakt. Hee deed nich een Säajen toom Enj moaken, aus hee kjeem. Hee deed een Säajen foadich moaken. Kaun jie de Däa toomoaken, ooda woat hia bie kolt? Dee deed Säajen foadich moaken, nich irjentwaut toom Enj brinjen. Dee deed aul sien Vespräakjen hoolen, waut hee aul dusende Joa trigj vesproaken haud, bat Christus kjeem. Doawäajen es daut soo sea wichtich, daut wie von Oolen Testament no Nieen Testament gonen, daut wie daut lieren, wäa Gott es. Daut wie seenen kjennen, dee helt sien Wuat. Dee kaun nich mol lieejen. Dit es eene sea wichtje Entscheidunk, daut du motst fa die perseenlich moaken, Gott kaun nich lieejen. Wäajen wan du daut Wuat dan läsen deist, dan hast du daut gaunz kloa, soo es et. Un dan twiewelst du nich. Un dan helst du faust, soo aus Abraham deed. Oba hia es een Dinkj, waut Abraham entweschen deed, wan dee wachten deed. Väle von ons doonen daut. Un daut es irjentwua eene faulsche Entscheidunk moaken. Du hast eene Prophecy jekjräajen. Hia bie, ekj jleew, jieda eena haft eene Prophecy jekjräajen, wan du nich hast eene perseenliche Prophecy jekjräajen, wua Gott haft sien Hoat derch een Deena jerät, dan hast du hia bie, dit es voll von Prophecies fa die. Un en de Prophecies, wan du wachten deist, es daut sea wichtich, daut du nich deist aunfangen faulsch to denkjen, faulsch to hieren. Pauss opp, waut du hieescht, sajcht Jesus. No waut du hieescht. Because derch de Prophecies, wie motten vestonen, seien un wausen un arnten, doa es eene Tiet. Von seien un arnten, doa es eene Tiet tweschen. Un väle Kjinja Gottes woaren hia derchenaunda, dee jäwen opp en de Tiet von wachten. Un dan seien Menschen irjentwaut, dan jeft daut diene Arnt, wiels du wust verop gonen, dan jeft daut diene Arnt, waut jäajen die fighten deit. Abraham säd, un dee kjrieech eene Arnt. Dee kjrieech een Sän ver däm vesproakenen Sän, bat doa wia. Un waut passieed? Daut jeef dän Trubbel. Ismael haud hee em Fleesch jebuaren, sajcht de Bibel. Waut meent em Fleesch jebuaren? Nu waut die bloos jankat. Du weetst, daut Gott haft die daut vesproaken, oba die diat daut too lang. Un dit sitt soo, dit woat schaufen. Un dan deist du noch rajcht ver die, un ekj jleew, dit es et aul. Un dan deist du em Fleesch seien un woascht em Fleesch arnten. Un wan wie em Fleesch arnten, daut es emma jäajen ons. Fleesch es emma jäajen dän Jeist, un de Jeist es jäajen daut Fleesch. Soo daut schauft sikj rein emma jäajen äwa. Krakjt soo aus Ismael, meist fuaz ieescht jebuaren wia, jeef et Trubbel. Kunn Sara daut nich vedroagen, aus see dän aunkjikjt un de Mame von wua dee kjeem. Dan schekjt hee dän, veleet hee eemol, wiels Sara bedrekjt dise sea. Un de Herr schekjt dee trigj. Un lota, ieescht hee aunfangt sikj to jagen met Isaak, met de Vespräakjunk. See, daut waut wie em Fleesch jebuaren, met de Vespräakjunk, un doa kjemt eene Tiet, daut jagt sikj. Soo aus Ismael Isaak trotzen deed. Daut es waut doa passieet, wan wie em Fleesch waut jebuaren doonen. Daut woat meist fuaz daut trotzen, waut em Jeist jebuaren es. Un wan wie dan nich woaren weise met daut omgonen, dan woa wie faulen fa irjent noch mea un noch mea Faulschet seien. Because Ismael, dee es vondoag dän Dach noch emma jäajen Israel. Un doawäajen es daut soo wichtich, daut wie en de Tiet von wachten nich woaren Faulschet seien, em Fleesch seien, onjeduldich woaren, dan bloos mau met selfst proowen Däaren optomoaken. Krakjt soo aus een Biespel, daut sent, hab ekj junt äwa un äwa jesajcht, ekj wia wada. Väle Joa trigj, kunn nich jleewen, daut ekj daut soo kunn sajen. Ekj docht, ekj wia noch nich soo wiet. Oba ekj säd, dan säd de Herr, jie woaren een Dach no Mexiko trakjen. Un wie, somehow, dee haud ons nich Details vetalt, oba wie wisten to waut. Daut es sea interessaunt. Ekj hab mie eemol dit jesajcht. Mie haud never jesajcht, wäa jie woaren de Kjoakj leiden, ooda jie woaren to de Menschen lieren, jie woaren prädjen. Oba en mie wist ekj daut. Ekj hab väl jewundat, ekj wunda wua. Ekj wunda waut fa eene Kjoakj sent. Dan wia ekj noch en eene veakauntje Box. Ekj docht soo, daut must veleicht bie de Mennoniten Jemeent, veleicht bie de Kjliewe Jemeent, veleicht bie de Konferenz, veleicht bie Lebenswasser. Mie kjlikjt daut noch nich, daut de Herr ons haud rutjeroopen. Dee säd, ekj well junt brucken. Hee säd nich, jie sellen somewhere else gonen, wua ekj wäm hab. Oba soo horcht wie foaken faulsch. Un doawäajen en dee Tiet, wua wie nu wachten deeden, daut wieren 10 Joa. Wan wie nu wieren bloos aul schwind hia jetrocken un wieren irjent eene von dee Kjoakj jefoaren un hauden proowt to leiden, waut wudd wie jedonen haben? Waut wudd passieet sennen? Fuaz daut ieeschten Sindach opp de väaschte Benkj gonen setten, dicht bie de Prädjasch un seenen, aus ons nu woaren to Leida moaken, nä? De Herr haft je mol ons daut jesajcht. Un jo, dan wudd wie waut em Fleesch jebuaren haben, daut wudd nich soo funny jewast. Un waut wudd vondoag dän Dach noch emma passieren? Wan dan nu noch wia daut woare jekomen, daut wie wieren hia nu, oba en dee Kjoakj, wua wie nu wudden jewast sennen, woo wudden dee ons jlikjen? Dee wudden sikj sea beesren, wan dee nu actually veleicht noch bie ons doonen, daut see, ekj weet nich, veleicht doonen see. Oba wie sent doa nich perseenlich jewast un sent doa gonen Trubbel moaken. Oba wan wie jerant wieren un nu utfinjen, oh, nu sent wie bie dise Kjoakj, nu woa wie seenen, aus wie hia kjennen prädjen. No, kjenn nich. Ne aundre Kjoakj. Woa wie seenen, aus wie hia woaren. No, kjenn nich. Noch ne aundre. Weetst du, daut es waut wie foaken doonen, wan de Herr jerät haft. Un daut es waut Abraham uk deed. Un daut brocht dän Trubbel. Soo, woa wie kloa moaken, wan wie eene Profezie jekjräajen, wie brucken nich romrannen un sieekjen. Wie brucken bloos Jesus sieekjen. Wie brucken bloos no am horchen. Halleluja fa de Weisheit. Ekj weet nich von wua, dee mott vom Jeist Gottes komen, wie wieren nich soo wiet rikj, dan es daut hia noch nich mol. Oba wie säden fuaz, okay, Herr, wan du hast jesajcht, wie sellen no Mexiko trakjen. Un wie kjanden dise Jeschicht, woo heet dee, nu weet ekj dän sienen Nomen nich mol. Dee wort jeroopen toom dän Tempel fresch oppbuen, de Wenj oppbuen, dan sajcht dee, Herr, ekj kaun nich aundasch aus mie fält een Hus, du woascht mie met een Hus vesorjen. Du woascht mie daut aula jäwen, waut mie brukt fa dän Tempel. Un daut es waut wie sajen, Herr, dan mott wie een Hus haben. Herr, dan mott wie Oabeit haben. Un wie woaren wachten, bat du dee Däaren woascht opmoaken met een Hus un met Oabeit, säd wie. Wan du dee beid Däaren nich op hast, dan weet wie dan, woa wie gonen, daut dieet 10 Joa, bat wie ieescht hia wieren. Menschen haben werkjlich ons utjelacht. Onse Rose wort doa jebuaren, dee es nu 11, dee woat nu 11. Un some Menschen kjeemen nich toom Baby Shower, wäajen wie hauden jesajcht, wie wullen een Dach no Mexiko trakjen. Dee wullen ons nuscht jäwen, de Kjleeda sullen nich met no Mexiko gonen. Daut sullen Canadians bliewen. Doa wieren some Frues nich, lota wort ekj aun, wäajen wie wullen no Mexiko trakjen. Un daut dieed noch väle Joa, bat wie no Mexiko trakjen, wie wieren rutjewossen, wan see ons dee jejäft hauden. Doa wudd wie han doa jeloten. Wie hauden 11 Joa jejäft, dan wudd et sennen met hia jekomen. Oba soo fleeschlich kjenn wie sennen. Weetst du, wan junt somebody kjemt sajen, eene gaunz onweise Persoon, weet noch selfst nich mol, woo dee heet, jrods toom Gloowen jekomen, weet noch nich werkjlich, woo et to daut Läwen jehieet, kjeen Charakta. Hia es een grootet Problem met Christen, dee haben kjeen Charakta, väle nich. Un wan dee kjemt sajen, ekj woa een Dach ne Kjoakj leiden, dan nich lachen. Saj, mucht dän Herrn sien Wellen jedonen woaren. Daut es aules, waut wie brucken sajen. Wan wie doa jäajen räden, daut kaun aula mäajlich sennen, daut de Herr haft jerät. Oba daut kaun 20, 10, 30 Joa wieda sennen. Moses wia 80, sajcht ons Vicente, aus dee sien Ministry aunfunk. Soo, daut meent, wie bloos jeduldich sennen en de Tiet, wan wie weeten, wie jeroopen sent, un nich irjentwaut em Fleesch jebuaren loten, because daut woat sikj jäajen ons dreien, wan wie daut woaren doonen. Aules, waut wie em Fleesch doonen, kjemt lota ons entjäajen, un daut woat ons attacken, un daut woat een stubborn Block sennen, wua wie woaren motten jäajen kjamfen, daut wie ons dän Säajen em Jeist nich loten fuatstalen. Oba Halleluja, Gott siene Jnod es emma mea. Wan wie Sind jedonen haben, dan es Jnod. Daut sajcht, wua Sind väl es, es emma mea Jnod. Weetst du waut, doa kjenn wie Gott soo sea fa danken. Jnod wäacht de Sind emma ut. Daut dukt emma no de aundre Sied. Wan du eemol kjemst un bekjanst, dan es de Jnod doa un dan best du vejäft. Un daut es aufjewoschen, soo aus wan et nich es. Even wan wie uk some consequences woaren haben, soo aus Abraham haud sien Läwen lang. Oba de Sind es vejäft, Jnod es mea. Soo, ekj weet, wie moaken aula schosselje Entscheidungen, wäarent wie foaken onjeduldich woaren. Un dan jleew wie foaken, Gott haft nich jerät. Wie haben nich fuaz sajen, Gott haft nich jerät. Wie haben Gott sajen, ekj vetru, wan du jerät hast, dit woat en Erfellunk komen. Dit woat passieren. Wäajen Abraham kjrieech sien Vespräakjen, aus dee opp soon Age wia, waut de gaunze Welt wudd jesajcht haben, dit jeit aul nich mea. Dee haud sikj sure waut utjedocht. Daut wia sure een faulscha Profeet, waut dee dän jeprofezeit haud. Un daut wia sure nich de Herr, waut dee jehieet haud. Daut mott irjent een aundra jewast sennen, wäm Abraham jehieet haud. Un Abraham bleef opp daut Vespräakjen. Dee sajcht, dee, waut vesproaken haft, dee kaun uk jäwen. Un wie woaren sajen, dee, waut mie vesproaken haft, dee kaun uk jäwen. Un dee woat mie jäwen. Wie bloos jeduldich bliewen aun daut. Soo daut wie nich woaren daut produzieren, waut ons Fleesch velangt. Because ons Fleesch es voll von jäajen Gott. Wie woaren Gott loten em Jeist daut loten produzieren. Un wan daut ne Tiet brukt, nich onjeduldich woaren. Daut es een Pastor, dee haud latst jesajcht, wan du noch mol bie de 50 best, un du hast noch mol weinich jedonen en dien Läwen, Sie jeduldich. Von 50 wieda kjemt et ieescht mol. Soo, wan du die soo feelst, sie mol jeduldich. Du best noch lang nich 50. Daut kjemt noch. Gott haft die nich ne Tiet jesajcht. Un väle Dinja nich, waut hee ons jesajcht haft. Dee sajcht, dit es mien Plon. Wan wie bloos doaropp loosgonen. Un wan wie doaropp loosgonen, dan doo wie aun daut Wuat faustwarkjlen, ons leewen loten, Vestentnis kjrieen von dän Sän. Wan daut ieescht bat doa es, daut wie nich ons eejnen Säajen ons unjanämen. Because wan wie nu bloos sajen, daut well ekj, daut well ekj, daut well ekj, un wie schaufen nich aum Jeist un loten ons utreinjen aun onse Seelen, wie haben nich een fausten Grunt, dan wan de Säajen kjemt, dan woat daut ons Schoden doonen. Un waut ekj met daut saj, een Charakta, nich een gooda Charakta met Anointing es sea jefäadlich. Wan du nich Charakta bust, dan du anoint woascht, dan best du sea jefäadlich, oba nich fa dän Fient, fa dien ieejnet Läwen. De Anointing woascht du faulsch brucken, du woascht Dinja sajen, waut du nich haudst sullt sajen, du woascht to Menschen räden, waut du nich haudst sullt räden, du woascht Dinja produzieren, waut du nich haudst sullt, wäajen du best je anoint, oba du hast nich een Charakta. Onen Charakta met ne Anointing es kjeen Säajen. Daut kjricht nich, woo sea du anoint best, kjricht nich, woo sea du aun Gott jleefst. Oba wan du nich een Charakta hast, een gooda Charakta, een fausta Charakta, uthoolenda Charakta, wan schwoa woat, ekj jäw nich en. Wan ekj vesocht woa, ekj bliew stonen, wan du emma fuaz felst, dan halpt die daut nuscht, de Anointing. Because du steist nich. Wan du anoint best, dan woascht du vesocht woaren. Du woascht opp daut Level vesocht, wua du ne Openboarunk von Gott hast, wua du fa anoint best. Wan du nich Charakta bust, wan doa, wua die kjeena sitt. Waut es, wan eemol wua maun Kopp noch durch? Kaust die sea prüfen, wäa du best. Fuaz loos brellen un grunzen un doot räden. Hast kjeen Charakta noch nich. Ooda wan de Wieet die een bät waut sajcht, waut du nich jleefst, waut es dan? Wan du een Hauntoabeida best. Soo grunzen, hast kjeen gooda Charakta. Es jefäadlich fa de Anointing doa bowen. Ooda wan du bie de Kjoakj met rajcht jewast woascht, wiels du kjeemst lot, du sust hia aun Camera sennen, ooda waut emma daut kunn sennen, ooda de Worship Team lieet hia aul enne die, un du best lot, un soo haben wie Sachen bät waut, ooda du deist Dinja, wua du die kaust vebätren, waut du flippst ut. Es kjeen gooda Charakta. Wie woaren onsen Charakta buen, soo daut Anointing secha es en ons. Soo daut Gott doa kaun derchrannen, nich ons von je Charakta. See, wie wundren ons foaken, un ekj hab mie uk foaken, ekj sie dit derchjegonen met Anointing onen Charakta. Ekj weet, von waut ekj räd. Un dan wundren wie ons foaken, wuarom Menschen ons nich handlen kjennen, daut es, wiels wie nich een Charakta haben. Wie woaren dän buen loten. Un daut es doa uthoolen, jeduldich sennen. Wan Gott waut vesproaken haft, dan hopst du nich no waut aundret. Daut jeft Menschen, dee sent Apostel. Dan sent een kjlien Stekj Apostel. Un dan een poa Moonat wieda rätst du met dän, nu es een Profeet. Poa Moonat wieda rätst du met dän, nu es een Liera. Poa Moonat wieda rätst du, un nu es een Pastor. Poa Moonat wieda, un nu es een Evangelist. Daut jeft, wie beläwen dit. Von jiedet Mol, waut du met dän Mensch rätst, haft Gott waut aundret jesajcht to dän. Jistren säd hee, ekj woa een Dach en Durango schaufen. Vondoag sajcht hee en Kanada. Morjen sajcht hee en de States. Äwamorjen sajcht hee en Campeche. Dit jeft opp iernst dit, daut Menschen soo dit doonen. Weetst waut, dan sust du die eemol selfst catchen, sajen, nu haft somewhere aundra jerät aus Gott. Wiels Gott veendat nich un vewakjselt nich Licht met Diestanis, met Dach, Licht met Diestanis. Hee, waut hee sajcht, haft soo es daut. Un wan wie oajch jehieet haben, wie sent nich vedaumt, Kjinja Gottes. Daut jeft soont, du hast oajch jehieet. Daut jeft soont, du dochst actually opp iernst, ekj hab dise Gow, un daut woat openboat sikj, oba actually dochst, ekj hab dee nich. Wie bloos reed sent toom toostonen un nämen daut aun, wua wie werkjlich aun goot sent, wua Gott ons hia jeroopen haft. Oba nich vondoag sie ekj dit, un morjen jo, un äwamorjen aul noch waut aundret. Dan woa wie nie nich faust woaren un wie kjennen nich Frucht droagen, soo stonen. Wiels een Boom, waut biem Wota jeplaunt es, drajcht Frucht to de rajchte Tiet. Soo, wie woaren sure moaken, derch dit Wuat woa wie jeplaunt, faust, un de Vespräakjunk, waut du jekjräajen hast, waut ekj jekjräajen hab, dee woaren to Pass komen hia en miene Läwenstiet. Wan dee noch nich to Pass jekomen sent, un daut sitt, daut dee met nu stoawen, dan saj, dan es et nich Gott sien Well. Et es noch nich Tiet met mie. Dit mott ieescht noch passieren. Jo, ekj hieed von Andrew Wommack. Dän sien Jung, dee es mol doot jewast fa eene jewesse Tiet. Un dee haft dän trigj toom Läwen jebrocht. Fuaz, ieescht see wieren jefoaren, dee de Norecht jekjräajen hauden, hauden Grief, Truren un Weedoag wullt aunkomen. Un ekj jleew, wie weeten aula, wan wie doone Norecht wudden kjrieen, daut es een Schock. Dee, waut daut beläft haben, weeten daut, daut es een Schock, wan wie soone Norecht kjrieen. Un see wieren jefoaren, hee met siene Fru toop, hauden, wieren aunjekjikjt, hauden wullt aunfangen to truren, wäajen dee doot wia. Eemol haustich haud hee dee Profezie jehieet, waut een Maun mol jeprofezeit haud äwa siene beid Junges, ieescht dee wieren junk jewast. Un dee haud jesajcht, de Jinjra woat ea dän Harn deenen aus de Eldra. Un de Eldra wia jestorwen un dee deend dän Harn noch nich. Dee wia aun Drug, wan ekj nich oajch sie, es dee aun Drug Overdose jestorwen. Un hieet hee dee Profezie, dan fangt hee Gott aun to lowen. Dan sajcht hee, mien Jung woat läwen. Dee Profezie es noch nich en Erfellunk jegonen, waut de Herr jerät haft. Mien Jung woat läwen. Dan fangt hee Gott aun to priesen un to danken un to lowen. Hee säd, doa wia soone Freid en am nenjekomen. See foaren doa han un de Jung kjemt toom Läwen. Daut es aul waut, ekj doo hia waut nu vetalen. Nich, ekj doo nich irjentwaut läsen, okay? Wan jie lota woaren gonen horchen, dan doa sent aule Sorten Sentences nich krakjt, soo aus ekj saj, ekj doo hia nich mootwellich waut oajch nu vetalen. Vetal daut nu, soo aus ekj kaun denkjen, ho. Un daut hee sajcht, wesse Stunden es dee aul doot jewast. Un opp eemol kjemt hee doa met sienen Sän toop rut, haft sikj aunjefoten, kjemt doa rut jegonen. Un daut es to waut Profezie es. Toom ons oppbuen un ons doa aunhoolen. Abraham haud eene Profezie jekjräajen, du woascht een Sän haben, wan du aul, krakjt nu, wan du aul oolt best. Un dee Profezie, waut du jekjräajen hast, daut du woascht Frucht droagen. No matter waut fa eene area daut es, hool dee faust, du woascht Frucht droagen. Krakjt nu, wan dee, daut Lief, dee Wum aul doot es, waut soo sitt, bie Menschen sitt daut aul soo, daut es doot. Dan saj du noch emma, daut woat Frucht droagen. Dit, nu räd ekj nich bloos von een Baby, soo aus Abraham kjrieech een Baby. Jieda Dinkj von dien Läwen. Wan daut soo sitt, daut es aul doot, du kaust aul kjeene Sot nich mea nenfaulen. Dan saj du noch, waut Gott jesajcht haft, steit äwa mie, äwa mien Denkjen, äwa mien Feelen. Daut feelt sikj soo, daut es toom Enj jekomen. Oba de Herr haft waut aundret jesajcht. Daut feelt sikj soo, nu sie ekj hia aul, actually aul mea stark, oba de Herr haft waut aundret jesajcht. Ekj hab eene Norecht jekjräajen, dee es jestorwen, oba de Herr haft waut aundret jesajcht. De Doktasch Report haft jesajcht, ekj kjrieech, oba de Herr haft jesajcht, ekj sie jeheelt. De Doktasch Report sajcht, diene Depression es soo huach, du woascht met Nervenpellen brucken fa de eewje Läwenstiet. Oba ekj hab eenen aundren Report un dee sajcht, ekj sie jeheelt. Ekj sie frie, ekj hab een sound mind. Ekj hab een Jeist von Leew jekjräajen. Ekj hab een Jeist von een sound mind jekjräajen. Ekj bruck nich en Depression läwen. Ekj bruck nich aun de Stemm nogonen, waut de Fient mie väasajcht. Ekj bruck läwen, waut Gott jesajcht haft. Daut es een Doot, wan daut vondoag soo sitt, daut es doot. Lot dän Heiljen Jeist de Odem nopp doonen un daut haft Läwen un daut woat läwen un daut woat Frucht droagen, ver du hia velatst. Amen. Moak daut kloa, dien Läwen woat Frucht droagen, ver du hia velatst. Ekj sie noch goot met de Frucht, waut ekj bat vondoag von mien Läwen jeseenen hab. Ekj woa noch daut produzieren, waut de Herr jerät haft. Ekj woa daut seenen, waut jeschräwen steit. Un wan du noch nich eene Profezie hast, dan läs de Profezies. Dit Wuat es von väaren bat hinjen bloos Profezies. Dee sent krakjt fa die, dien Läwen. Lot dän Herrn dän Odem opp die nopp doonen un fang aun Frucht to droagen aun de oole Joaren. Ekj weet, hia sent nich oole Menschen bie, oba du jleefst veleicht, du best een oola Christ aul. Wuarom hast du kjeene jeheelt derch miene Henj? Wuarom hab ekj noch kjeene beese Jeista utjedräwen, wan Jesus sajcht, daut woat de Gleubje uttieekjnen? Wuarom hab ekj noch kjeen Kjräft seenen heelen, wan ekj wäm de Henj oppjelajcht hab? Wuarom stoawen de Menschen enne Städ jesunt woaren, wan ekj fa dee bäd? Weetst waut, nemm dit Wuat un saj, daut steit jeschräwen. Un daut woa ekj beläwen, ver ekj hia velot, ekj woa Frucht droagen. Un daut sajcht, met väl Frucht droagen, doo ekj dän Voda veharlichen. Ekj woa prosperen. Ekj sie aul 75. Ekj sie een Hauntoabeida. Weetst waut, du best noch nich too oolt, om selfst Wieet bekomen. Abraham wia nich too oolt, om bie 100 Joa een Baby haben. Du best nich too oolt, om bie diene oole Joaren selfst Wieet bekomen, aunfangen to prosperen noch un diene Kjinja noch een Oafgoot hinjaloten. Jleew nich, du motst onen Oafgoot hinjaloten stoawen. Lot die daut nich jefaulen. Daut es krakjt de Vespräakjunk, waut hia en Hebräa räden deit. Von de Vespräakjungen von Abraham, waut sajcht hee? De Famieljes opp de gaunze Ieed woaren jesäajent woaren. Waut es Säajen? hinjaloten von Uagrootvadasch, Grootvadasch Elren, doa woat een Säajen hinjaloten. Daut sajcht, een jerajchta Maun woat siene Kjinja een Oafgoot hinjaloten. Un wan du noch nuscht hast hinjaloten, dan saj, dan woa ekj noch niemols von de Welt, ea ekj waut hinjaloten woa. Oba Numma eent, waut wie hinjaloten, daut es Jesus Christus en onse Generation. Un wan Jesus Christus soo es, dan es daut de Vespräakjunk von Abraham. Un dee woaren prosperen. Amen. Soo, Halleluja. Jie kjennen oppstonen, wie bäden. Sie stell un weet, daut ekj de Herr sie, sajcht de Herr. Wäajen waut jleew jie, sajcht hee, sie stell? Daut es eene Aunerkjanunk von daut sajen, wan du mie beroopen hast, wan du mie eene Vespräakjunk jejäft hast, dan sie ekj stell un ekj weet, daut du best de Herr. Daut meent nich, saj nuscht mea. Daut meent, jleew daut, räd doa nich jäajen. Sie stell un jleew, daut hee Gott es. Un wan du daut jleefst, daut hee Gott es, dan jleefst du uk, daut daut woat en Erfellunk gonen, waut hee en dien Läwen nenjerät haft. Heilja Jeist, ekj lod die hia aun, daut diene Jäajenwoat, dee woat hia jieda een äwakomen. Soo daut jieda eena woat von sikj selfst vejäten. Jieda eena. Un wie woaren die beläwen opp eene niee Area, opp een nieet Level. Daut wie woaren seenen, daut daut mäajlich es fa ons en dise Tiet, wua wie sent, to prosperen. Un wan de Tiet noch nich jekomen es, waut du to ons jerät hast, dan dee woat komen. Dan dee woat komen. Dan dee woat komen, sajcht de Herr. Dee woat komen. Waut em Gloowen un em Jeduld, dee woat komen. Hool diene Uagen aun Jesus, wiels de Tiet woat komen. Wiels de Tiet woat komen. Wan du hast daut en diene Henj, daut es en diene Henj jejäft, aus daut woat de Frucht droagen, waut de Herr jesajcht haft, ooda nich. Wan daut aul soo fält, daut es je bord, daut es aul doot jemoakt. Saj, Herr, hia sie ekj. Ekj jleew de Vespräakjungen noch emma. Jesus, wie danken die fa jiede Vespräakjungen, waut doa jelajcht es un waut doa woat jeconfirmed woaren un waut doa woat opp dän Grunt jebut woaren. Un daut wie woaren die veharlichen, doa väl Frucht brinjen. Ekj bäd fa väl Frucht, Herr, bliewende Frucht. Dien Wuat sajcht, daut wie sellen bliewende Frucht droagen. Un daut es, wua ekj fa bäd, bliewende Frucht. Hia bennen un online, wäa emma horchen deit, moak eene Entscheidunk, ekj woa bliewende Frucht produzieren. Loten, actually, du brukst dee nich mea produzieren. Heilja Jeist well dee en die produzieren. Wan wie bloos to Sied stoppen von ons eejnen Wellen, un wan wie Heilja Jeist loten de Frucht produzieren. Un de Prophecies en Erfellunk brinjen. De Vespräakjungen, waut wie jekjräajen haben, waut wie noch nich jeseenen haben, wie woaren dee seenen. Wie woaren dee seenen. Saj, Heilja Jeist, fell miene Laump met Heilja Jeist Oil. Fell miene Laump met Heilja Jeist Oil. Oil vom Heiljen Jeist. Wäajen waut es daut Oil? Because Oil mixt met nuscht. Du kaust Oil nich mixen. Daut kjemt emma no bowen. Lot dän Heiljen Jeist die oppfellen met Heilja Jeist Oil. Un Oil es glaut, wua nich aulet aundre kaun aunbacken, daut deit aufrutschen, daut sajcht, because of the anointing, the yoke breaks. Wäajens de anointing, wäajens de Oil, dan deit daut Joch entwee bräakjen. Wan du mea un mea diene Laump woascht oppfellen loten met Holy Spirit Oil, dan woat jieda Joch, waut die noch faulsch moakt denkjen, waut die noch irjentwua harret, wua du nich han west, daut woat aufbräakjen, soo daut wie kjennen dän Wajch gonen, wäa Jesus actually es. Lot ons am bloos aunbäden. Häw diene Henj opp un low am. Fill my lamp with Holy Spirit oil, so that I can testify of you. Be a witness of Jesus Christ. Fill my lamp with Holy Spirit oil. Fill my lamp with Holy Spirit oil, so that I can testify of you. Be a witness of Jesus Christ. Fill my lamp with Holy Spirit oil, so that I can testify of you. Holy Spirit oil, so that I can testify of you. Be a witness of Jesus Christ. Fill my lamp with Holy Spirit oil. Fill my lamp with Holy Spirit oil, so that I can testify of you. Be a witness of Jesus Christ. Fill my lamp with Holy Spirit oil. Fill my lamp with Holy Spirit oil, so that I can testify of you. Be a witness of Jesus Christ. Fill my lamp with Holy Spirit oil. Fill my lamp with Holy Spirit oil, so that I can testify of you. Be a witness of Jesus Christ. Fill my lamp with Holy Spirit oil. Fill my lamp with Holy Spirit oil, so that I can testify of you. Be a witness of Jesus Christ. Fill my lamp with Holy Spirit oil. Fill my lamp with Holy Spirit oil, so that I can testify of you. Be a witness of Jesus Christ. So that I can testify of you. Aus doa irjentwäa, dee daut wudd jleichen, noch Henj oppjelajcht haben, Jebäd, ooda du sajchst, mie fält mea Holy Spirit Oil. Ekj well een Touch haben vom Himmel. Komm no väaren un wie woaren Henj oppläajen em Gloowen, em Nomen von Jesus Christus. Un Jesus es, wäa hee sajcht daut hee es. Jie kjennen erwoaten een niea Touch vom Heiljen Jeist. Fresch Eelj oppjefelt. Wan du die feelst, du best ladich, komm no väaren un wie woaren bäden. Wie woaren Henj oppläajen un bäden. Un jleewen, waut de Herr jerät haft, es woa. Aules, waut hee jesajcht haft, es woa. Aules, waut hee vesproaken haft, es woa. Gott kaun nich lieejen. Un wäarent hee nich lieejen kaun, kom ekj toom receiving. Ekj kom fa een Holy Spirit Touch, von Heilja Jeist. Mea Eelj oppfellen, soo daut mien Kuffel woat aunfangen äwa to rannen. Jesus, wie danken die, wie lowen die fa daut du hia best. Jesus, dankscheen fa Heilja Jeist schekjen. Dankscheen daut Heilja Jeist hia es. Un daut es de Eelj, waut ons fält, om daut daut Licht brennen kaun. Holy Spirit with oil, so that I can testify of you. Witness of Jesus Christ. Fill my lamp with Holy Spirit with oil. Fill my lamp with Holy Spirit with oil, so that I can testify of you. Fire in Jesus' name. Ekj saj fresh oil. Jieda eena receive dee. Receive dee vom Heiljen Jeist. Fresh oil. Fresch oppjefelt woaren. Fresche Moot. Wua emma die daut noch nie Moot fält, nemm dee. Diene Moot un diene Freid, dee kjemt vom Harn. Receive dee. Receive dee. Nemm dee fresche Oil. Soo daut du woascht äwaschälen. Un daut du woascht em Siech gonen un daut erreichen, waut de Heilje Jeist die woat sajen, waut opp däm Voda sien Hoat es. So that I can testify of you, be a witness of Jesus Christ. Fill my lamp with Holy Spirit oil. Fill my lamp with Holy Spirit oil, so that I can testify of you, be a witness of Jesus Christ. Fill my lamp with Holy Spirit oil. Fill my lamp with Holy Spirit testify of you. Be a witness of Jesus Christ. Fill my lamp with Holy Spirit oil. Fill my lamp with Holy Spirit oil, so that I can testify of you. Be a witness of Jesus Christ. Fill my lamp with Holy Spirit oil. Fill my lamp with Holy Spirit oil, so that I can testify of you. Be a witness of Jesus Christ. Fill my lamp with Holy Spirit oil. Fill my lamp with Holy Spirit oil, so that I can testify of you. Be a witness of Jesus Christ. Fill my lamp with Holy Spirit oil. Fill my lamp with Holy Spirit oil, so that I can testify of you. Be a witness of Jesus Christ. Fill my lamp with Holy Spirit oil. Fill my lamp with Holy Spirit oil, so that I can testify of you. Be a witness of Jesus Christ. Fill my lamp with Holy Spirit oil. Fill my lamp with Holy Spirit oil, so that I can testify of you. Be a witness of Jesus Christ. Fill my lamp with Holy Spirit oil. Fill my lamp with Holy Spirit oil, so that I can testify of you. Be a witness of Jesus Christ. Fill my lamp with Holy Spirit oil. Fill my lamp with Holy Spirit oil, so that I can testify of you. Be a witness of Jesus Christ. Fill my lamp with Holy Spirit oil. Fill my lamp with Holy Spirit oil, so that I can testify of you. Let it be a cry of your heart. Lot dit een Utschrieen sennen von dien Hoat. Fell miene Laump opp met Heilja Jeist Oil. Fell et opp met Heilja Jeist Oil, so that I can testify. Because Jesus said, blieft en Jerusalem, bat jie woaren Krauft kjrieen. Heilja Jeist Oil jeft ons Krauft, so daut wie woaren testify. Wie woaren Zeijen sennen. Wiels wan wie Heilja Jeist haben, Heilja Jeist, dee haft daut Hoat von dän Voda. Un daut Hoat von dän Voda es testify von siene Gootheit, von sajen, woo goot hee es, soo daut Menschen daut woat to Buße leiden. Veloarne Menschen woaren jerat woaren, wiels wie woaren von de Gootheit von Gott räden. Wie motten woaren Menschen Sind vestalen, Hal vestalen, vedaumen, kjeen Mensch ever trakjt daut en dän Himmel. Wie motten de Leew loten ut ons rutschellen derch daut Zeichnis, waut de Heilje Jeist ons jeft, soo daut de Menschen daut trakjt en dän Himmel. Wie wellen de Leew saul dee trakjen, ut de Hal ruttrakjen. Nich dee doa rutgrullen un en dän Himmel loten bäkjen. Wie wellen daut dee doa rutkomen, daut dee sikj jeleeft feelen, de Gootheit von Gott saul dee to Buße leiden. Nich daut, daut du de Sind vetalst, nich daut du dee vedaumst. Wan wie dee leewen, soo daut Heilje Jeist woat kjennen derch ons räden, derch ons Menschen leewen, soo daut onse Laump oppjefelt es met Oil, soo daut Jesus Christus woat veharlicht woaren. Wan wie daut een Cry loten sennen, een Schrieen ut ons Hoat, fell miene Laump opp. Fell et opp met Oil, because de Oil woat daut Licht em Brennen hoolen. With Holy Spirit oil. Fill my lamp with Holy Spirit oil, so that I can testify of you. Be a witness of Jesus Christ. Fill my lamp with Holy Spirit oil. Fill my lamp with Holy Spirit oil, so that I can testify of you. Be a witness of Jesus Christ. Fill my lamp with Holy Spirit oil. Fill my lamp with Holy Spirit oil, so that I can testify of you. Be a witness of Jesus Christ. Fill my lamp with Holy Spirit oil. Be a witness of Jesus Christ. Fill my lamp with Holy Spirit oil. Fill my lamp with Holy Spirit oil, so that I can testify of you. Be a witness of Jesus Christ. I want more, I want more of your fresh oil. You give more, you give more of your power. I want to see your power flow and tell other people of Jesus. I want more, I want more of your fresh oil. bahai. Rebe setere le behe kana satara la bahai yere le behe. Dee sent noch nich derch met dem Bäden. Wie haben Gott siene Jäajenwoat hia bennen hoolen. Wie haben nich distracted woaren. Kjinja, wie haben nich soo distracted woaren. Wie haben Gott siene Jäajenwoat bliewen. Menschen erwoaten von Gott. Soo wie haben loten Gott jäwen, waut hee to jäwen haft. Un daut brukt en siene Jäajenwoat bliewen. Am rutloten ut am, ons. Soo daut hee kaun räden, daut hee kaun ons ausschieren un niee Anointing jäwen, niee Moot, waut emma wie een Velangen haben en ons Hoat, daut wie daut kjrieen. Wie haben Aunbädunk bliewen. Daut kaun soo leicht en Spazieren, no, wie kjeemen toom Aunbäden, toom receiving, toom daut kjrieen, waut Heilja Jeist krakjt nu, krakjt vondoag, krakjt to dise Tiet haft. Jesus, wie danken die, daut du best daut wieet aunjebät to woaren. Du best dee, waut ons en de Uagen kjikjt met Uagen von Fia. Ekj bäd krakjt nu, Jesus, daut jieda eena kjikjt Jesus en de Uagen aun. Kjikjt de Strolen von Fia. Dee waut doa Compassion haben, Metleet, Leew, Jeduld, Fräd un Freid. Waut en dien Läwen nenrät, waut to diene Seel sajcht, it is well. Waut doa sajcht, ekj hab diene Sinden betolt, ekj sie daut Opfa bekomen, ekj jeef mie han fa die, ekj bekjeem de Sind fa die, soo daut du kaust Jerajchtichkjeit sennen. Kjikj en siene Uagen un lot am die sajen, wäa hee es. Wan hee die woat sajen, wäa hee es, dan woascht du weeten, wäa du best. Jesus, wie danken die doafäa. Wie danken die fa daut du wellich wieescht, opp dän Boajch von Golgata nopp to gonen. Met daut Kjriez, waut die too schwoa wort toom droagen. Daut du bruakst doa unja toop. Un daut du lädst die doa dan noch nopp un jeefst die han, wäarent du gaunz one Sind wieescht. Du best soo heilich, du best soo jerajcht, du best soo rein, du best et wieet, daut wie die aunbäden. Wie lowen die, wie häwen dienen Nomen huach, fa aule Eewichkjeit un fa emma un fa emma. Jesus, dankscheen fa hia soo to sennen. Dankscheen fa ons lieren. Dankscheen fa ons trajchtwiesen. Dankscheen fa ons niee Krauft jäwen. Dankscheen daut ons schmakjen loten von woo goot du best. En Jesus sienen Nomen. Amen. Amen. Halleluja, halleluja. Jeff Gott de Ea, wie woaren am lowen. Wie gonen hia veendat rut. Onse Hoaten woaren jetransformieet un ons Senn woat ernieet derch daut Wuat. Un nu, de näakjste, woa wie Snack haben. Un dankscheen, woa wie aula fa Snack brinjen. Un woa wie Jemeenschoft haben un Gott sien Säajen, bat Sindach hia wada om dän Desch met Gott sien Wuat. Shalom, shalom.